Ijtihaduka fima dhamina laka wa taqsiruka fima talaba minka dalilun ala intimasil basirati minka. Asy-syai'ul madhmunu lil 'abdi huwa rizquhu alladzi yahsulu lahu bihi qiwamu wujudihi fid dunya. Wa ma'na kaunihi madhmunan annallaha ta'ala takaffala bidzalika wa farraghal ibada anhu wa lam yatlub minhum al-ijtihada fis sa'i fihi walal ihtimama lahu. Asy-syai'ul matlubu minal 'abdi huwal amal alladzi yatawassalu bihi ila sa'adatil akhirah wal qurbi minallahi ta'ala min ibadatin wa ta'atin. Wa ma'na kaunihi matluban annahu maukulun ila iktisabil 'abdi lahu wa ijtihadihi fihi wa mura'ati syurutihi wa asbabihi wa awqatihi. Bihadza jarat sunnatullah fi ibadihi. Qala Allahu azza wa jalla fil ma'nal awwal alladzi dhaminahu lil 'abdi. Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha, Allahu yarzuquha wa iyyakum. Wa qala ta'ala fil ma'na tsani alladzi talabahu minhu wa an laisa lil insani illa ma sa'a. Wa qad ruwiya fi ba'dil asar annallaha ta'ala yaqulu, "Abdi, ati'ni fima amartuk, wa la tu'allimni bima yuslihuk." Wa dzukira fil khabar an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, "Ma balu aqwamin yusyarrifunal mutrafina wa yastakhiffuna bil abidina wa ya'maluna bil Qur'an ma wafaqa ahwa'ahum wa ma khalafa ahwa'ahum tarakuh. Wa 'inda dzalika yu'minuna bi ba'dil kitab wa yakfuruna bi ba'd. Yas'auna fima yudriku bi ghairi sa'yin minal qadaril maqdur wal ajalil maktub wal rizqil maqsum. Wa la yas'auna fima la yudrak illa bis sa'i minal jaza' al mawfur was sa'yil mashkur wat tijaratil la tabur." Kemudian, berdasarkan pemaparan daripada Teungku Ibnu Athaillah nyang ka na likot bahwa keputusan yang konkret ataupun hasrat yang tinggi dari seseorang tidak mampu merobek dinding-dinding takdir ilahi. Begitu juga tadbir tidak memberi pengaruh apa-apa kepada merubah takdir, karena apa yang telah berlaku dalam takdir Allah pasti berlaku. Keputusan kita yang berbeda dengan takdir pasti akan sia-sia, karena tak mampu melawan takdir. Dengan penjelasan likot, berdasarkan penjelasan likot nyan, maka Ibnu Athaillah melanjutkan kalam hikmatnya, yaitu ijtihaduka fima dhamina laka wa taqsiruka fima talaba minka dalilun ala intimasil basirati minka. Bersungguh-sungguh kamu pada barang yang telah menanggung ianya Allah bagi kamu. Wa taqsiruka, dan taksir kamu. Taksir, keteledoran. Keteledoran kamu. Teledoran ilmu dia. Keteledoran kamu pada perkara yang geutuntut lé Allah dari kamu, dalilun ala intimasil basirah, itu tanda ateueh terhapus atau butanya mata hati daripada kamu. Dalam kalam hikmat nyoe, yaitu na dua kata-kata penting, yaitu ijtihad dan taksir. Ijtihad dan taksir. Pengertian ijtihad, ya, secara lafaz istifragh, istifraghul juhdi wat taqah. Istifragh juhdi wat taqah, berarti peuhabéh kesanggupan, peuhabéh kesanggupan dan kesungguhan, nyan makna ijtihad. Ti meunyo hana tapeuhabéh, mantong na takubah, hana kheun ijtihad. Taksir, tafrit, wa tadyi' ni, menyia-nyiakan. Nyan makna taksir. Di pengertian ijtihad inoe, bersungguh-sungguh atau giat tanpa mengenal letih dan lelah. Di mana seluruh kekuatan kita arahkan untuk memperoleh sesuatu yang tertuju atau sesuatu yang dimaksud. Nyan keuh makna ijtihad. Meunyoe taksir, nyoe meninggalkan sesuatu yang merupakan maksud atau meninggalkan sesuatu yang dimaksud disebabkan kelalaian dan kurang perhatian atau tidak mengerjakan sesuatu dengan sempurna. Nyan makna taksir. Dalam arti kata, nyoe bahasa lain, berarti mengerjakan sesuatu setengah-setengah tanpa perhatian yang bulat. Nyan makna daripada taksir. Lam kalam hikmat nyoe oleh Ibnu Athaillah keuneuk sampaikan bak tanyoe bahwa kegiatan geutanyoe untuk menghasilkan sesuatu yang telah terjamin atau dijamin oleh Allah, sementara dalam perkara yang Allah mewajibkan kepada geutanyoe, tanyoe taksir atau keteledoran kan. Nyan menunjukkan telah butanya mata hati. Berarti kesungguhan mengejar apa yang sudah dijamin untuk kita, yang tukang jamin yaitu Allah Taala, dan kelalaian geutanyoe dalam melaksanakan apa yang dibebankan keu geutanyoe, itu kewajiban. Nyan merupakan tanda butanya basirah. Sabab Allah ka geutanggong rezeki, tapi tapeuhabéh watée taupaya dengan secara mengejar tanpa mengenal lelah dan letih untuk mencari rezeki. Sementara dalam ibadat tanyoe keteledoran, taksir. Lam ibadat secara kekurangan, rara iteubiet luwa watée ataupun malah ka luwa watée. Tapi meunyoe bak persoalan rezeki, nyan meusungguh-sungguh. Padahai rezeki ka geutanggong lé Allah. Meunyoe persoalan ibadat hana geutanggong. Jadi mubalik, seharus jih nyang taijtihad, tapeuhabéh watée dengan tidak mengenal lelah dan letih, meunyoe bak masalah ibadat. Bak masalah rezeki bék takejar terlalu berat that. Ni bék ambisi berlebihan. Itu nyang balik dalam persoalan rezeki, ambisi berlebihan. Dalam persoalan ibadat, keteledoran ni. Ka, nyan kira-kira pengertian kalam hikmat inan. Jadi, bersungguh-sungguh kamu pada apa yang telah geuzaman lé Allah. Nyang fa'il zamina bak Allah. Barang yang telah geuzaman lé Allah, itu, wa taksiruka, dan taksir kamu. Khabar jih keudeh bak dalilun. Enggak kan? Tabaca syarahan jih lé. Asy-syai'ul madhmun, sesuatu yang telah dijaminkan untuk hamba, dianya itu rezekinya hamba. Rezeki alladzi yahsulu lahu bihi qiwamu wujudih fid dunya. Rezeki teuh nyang geutanggong lé Allah keu hamba, rezeki alladzi yang hasil baginya hamba dengannya, rezeki nyan oleh teudong wujudnya, keberadaannya si hamba dalam dunianya. Rezeki yang untuk mempertahan wujud jih. Rezeki untuk membuat tanyoe tetap eksis dalam dunia. Nyang keu rezeki nyan nyang tanggong lé Allah Taala. Teuh tanyoe ka geukeudi lé Allah maté 2020. Nyan adak hana tamita rezeki sapeue, teutap han maté di 2016. Geupeutrok bak 2020. Cara macam tu. Na keu sejarah nyang ureuëng geurumpok lé Ibrahim bin Adham, ureuëng nyang ka dicu harta lé pancuri, diikat jaroe gaki, itiek lam gurun pasir. Itiek lam gurun pasir nyang hana rumoh peunduduk inan. Kan watée saát gobnyan ka brat that keulaparan menjelang keuneuk teubiet roh, trok ticém, ka? Trok ticém membawa sikrek ruti. I ruti nyan bak gaki ticém, itiek paih lam babah gobnyan. Nyang nyan contoh rezeki madhmun. Jadi kon makna rezeki madhmun inoe trok bak tingkat, beu-ék tabloe moto, tapeugét rumoh raya, ka meunan. Rezeki untuk nyang hasil qiwam wujud. Qiwam nyan meunyoe lam kamus geuhôi ma yakfil insan minal qut, sesuatu yang mencukupi untuk manusia minal qut, daripada kebutuhan pokok atau makanan pokok. Nyang qiwam. Berarti rezeki untuk bertahan hidup. Dalam bahasa lain keu rezeki untuk bertahan hidup. Rezeki untuk bertahan hidup nyan nyang tanggong lé Allah Taala. Maka rezeki na bagi dua, rezeki tatlubuhu, nyan na rezeki yatlubuka. Rezeki yang rezeki nyan mencari kamu, dan na rezeki yang kamu mencari rezeki. Jadi rezeki na dua, na yang jih ijak seutôt geutanyoe, dak taplueng that seutôt teuh. Na rezeki saboh teuk tanyoe pai seutôt jih. Malah na lam kitab Al-Hilyatul Auliya, na geuseubut idéh saboh hadis bahwa geupeugah Nabi, geutanyoe meunyoe taplueng dari rezeki akan dikejar geutanyoe lagée maut dikejar geutanyoe. Barangkaho taplueng, maut kan teutap kejar geutanyoe. Meunan cit rezeki, nyan rezeki madhmun. Nyang walau taplueng teutap ipeulet. Dalam hadis kan, "La adrakahur rizqu kama yudrikuhul mautu." Jadi, lé aneuk Adam haraba iplueng daripada rezeki, la adrakahu rizquhu kama yudrikuhul mautu. Jadi, barangkaho iplueng melarikan diri daripada rezeki, rezeki akan mengejar dia seperti kematian mengejarnya. Ni barangkaho tamusom, barangkaho taplueng, kematian akan dikejar tanyoe. Nan cit rezeki. Nyang geumaksud lé Nabi lam hadis nyan, kon rezeki untuk mudeb-udeb mewah. Nyang keu rezeki madhmun. Ha, rezeki nyang ka geuangkée lé Allah. Maka jih bunoe lôn peugah ilong, rezeki lé ulama tasawuf na bagi dua macam. Na rezeki tatlubuhu, na rezeki yatlubuka. Tatlubuhu, kamu mencari rezeki. Yatlubuka, rezeki mencari kamu. Ha, rezeki yang rezeki mencari kamu, nyang keu rezeki nyang geupeugah lam hadis, adak taplueng that, ipeulet dikejar tanyoe, lagée kematian mengejar tanyoe. Jadi, meunyoe rezeki untuk mempertahan hidup ka geutanggong lé Allah Taala, keupeue tanyoe berambisi berlebihan untuk mengejar rezeki nyan? Sementara di sisi yang lain, tanyoe keteledoran dalam hal ibadat. Ha, jadi mengejar rezeki, ambisi yang luar biasa dalam mengejar rezeki, sementara dalam persoalan ibadat tanyoe keteledoran, taksir tanyoe, tasia-siakan watée. Nyoe nyang geukeucam dalam tasawuf, berambisi secara berlebihan mengejar rezeki, mengabaikan ibadat. Adapun meunyoe mengejar rezeki dengan tujuan untuk menafkah diri dan keluarga, tapi tanpa mengabaikan ibadat, nyoe masuk dalam hadis Nabi nyang geupeugah, sidroe ureuëng imita rezeki karena terlalu lelah watée uroe, watée diistirahat malam, nyan lam teungeut geupeuampon dosa lé Allah Taala. Nyan na hadis laén lom. Nyang geupeugah Allah Taala geupeuampon dosa ureuëng nyang geumita rezeki watée uroe, karena lelah that bak mita rezeki, malam teungeut geuh. Nyan lam teungeut nyan geupeuampon dosa lé Allah Taala. Nyan jawaban jih keu ureuëng nyang mita rezeki halal tanpa mengabaikan ibadat. Tapi meunyoe keu ureuëng nyang geumeusungguh-sungguh berambisi luar biasa mengejar rezeki tapi geuabaikan ibadat, nyan hana rhoh lam hadis nyan. Pula meunyoe dalam persoalan mita rezeki, menghalalkan segala cara demi untuk meraih rezeki. Nyan parah lom. Kan, ini sesuatu yang telah dijaminkan bagi hamba, dianya itu rezeki hamba yang hasil baginya hamba dengannya rezeki oleh qiwam wujud. Qiwam nyan nyang makna bahasa dayah teudong, teudong wujud. Di makna qiwam, nyang keu ma yakfi insan minal qut, sesuatu yang cukup akan manusia kebutuhan jih daripada qut, makanan pokok. Arti hasil dengan rezeki oleh kebutuhan atau qut untuk mempertahan wujud jih dalam dunia. Karena kalau trok ajai tu. Wa makna kaunihi madhmunan, bermula maksud keadaan rezeki tersebut ditanggungkan, itu bahwa sungguh Allah Taala takafala, geugaransi, geutanggong, takaful. Dengan demikian rezeki, wa faragha, dan geupeukosong lé Allah Taala akan hamba dari rezeki nyan. Makna geupeukosong, tanyoe hana geutuntot geuyue isi watée untuk mita rezeki. Rezeki nyang ka geutanggong lé Allah nyan ka geugaransi lé Allah, dan geutanyoe geupeukosong watée, bék jak peuhabéh watée jak mita rezeki nyang ka geutanggong nyan. Ho ju ata tafsir, "Walam yatlub minhum," hana geutuntot lé Allah nibak mereka itu hamba akan ijtihad, kerajinan atau meusungguh-sungguh, fi sa'yi fihi, pada berusaha pada rezeki nyang ka geutanggong nyan. Walal ihtimam, dan hana geutuntot lé Allah akan menganggap penting, makna ihtimam memberi perhatian penuh, lahu, baginya rezeki nyang ka geutanggong nyan. Man peue atra cit nyang geutuntot lé Allah bak geutanyoe, wa syai'ul matlub minal abdi huwal amal. Sesuatu yang dituntutkan dari hamba adalah amal. Amal alladzi, yang sampai hamba dengannya amal, ila sa'adatil akhirah, kepada kebahagiaan di negeri akhirat, wal qurbi, dan kepada dekat dari Allah Taala. Ha. Pane amal tersebut daripada ibadat dan buet-buet taat. Ha. Nyang kian nyang geutuntot lé Allah. Jadi makna rezeki nyoe madhmun, Allah Taala hana geuyue isi watée bak tanyoe untuk jak mita ata nyan. Allah Taala ka geubri garansi keu geutanyoe untuk geujamin rezeki nyan. Dan hana geujak peuhabéh watée meusungguh-sungguh untuk mita ata nyan. Nyang geulakée lé Allah geutuntot bak tanyoe, yaitu beramal. Nyang gara-gara amal nyoe menjadi sarana untuk mencapai kebahagiaan akhirat dan toe ngon Allah. Kan? Wa makna kaunihi matluban, man peue maksud amal nyoe geutuntot lé Allah. Bunoe maksud rezeki geutanggong, yaitu Allah ka geugaransi. Dan Allah hana geuyue isi watée tanyoe untuk mencari rezeki, dan hana geuyue meusungguh-sungguh bak mita rezeki. Nyan makna geutanggong rezeki. Makna amal geutuntot bak tanyoe kiban makna. Bermula makna keadaan amal itu dituntutkan, annahu maukul, bahwa sungguhnya amal itu diserah 100% kepada usaha hamba baginya amal. Amal hana geubi lé Allah. Hana istilah eunteuk sigoe-goe watée tuwoe tabeudôh suboh, geutanggong lé Allah. Hana payah kaza lé, ka beureh ka urusan lôn. Hana meunan. Tapi meunyoe rezeki na, dadak hana tamita, nyan na nyang geuzaman atau geutanggong lé Allah. Tapi meunyoe amal hana nyang geuzaman lé Allah. Maukulun ila iktisabil abdi lahu. Diserahkan, geupulang peunoh, makna maukul. Geupulang peunoh kepada usaha si hamba bagi amal. Wa ijtihadihi fihi, dan beusungguh-sungguh si hamba fihi padanya amal, dan pada menjaga syarat-syarat amal dan sebab amal dan watée amal. Taamal nyoe lé tamong watée, hana faedah cit. Malu boh siblah tu. Atau hana sebab-sebab jih. Nyan hana tamuraah syarat, sebab dan watée, hana sah cit beramal. Jadi amal nyoe geuseurah 100% kepada usaha hamba dan kesungguhan si hamba, tapi dengan ketentuan harus memperhatikan syarat, sebab dan watée untuk beramal. Dan dengan ini berlakulah sunnatullah atau hukum alam, sunnah Allah, fi ibadihi, pada hamba-hambanya, pada hambanya Allah. Jadi ka berlaku sunnatullah pada hamba Allah bahwa yang namanya amal nyoe Allah geuseurah 100% keu geutanyoe, hana geuangkée. Tapi yang namanya rezeki nyoe ka geuangkée. Tapi rezeki teuh, rezeki yang yahsulu bihi qiwamu wujudihi fid dunya. Rezeki yang untuk mempertahankan eksis tanyoe dalam dunia. Teunama bék sampai maté, bék sampai ajai geutuléh 2020, 2016 ka maté gara-gara hana tamita rezeki bacut. Ha. Nyan rezeki nyang untuk peutheun udeb sampai 2020. Nyan rezeki nyan nyang geutanggong lé Allah Taala. Kon rezeki beu-ék bloe moto, rezeki beuseb keu jeulamé kon. Ka. Qala Allah azza wa jal fi ma'nal awal. Bunoe ya teuh lam gata hikmah nyan na dua kata kunci atau istilah lain kheun variabel, yaitu ijtihad, pada, peue kheun? Meunyoe bak rezeki ka geuzaman, dan meunyoe bak amal nyan hana geuzaman. Ka nyan dua boh kata kunci ateueh. Meunyoe rezeki ka geuzaman, meunyoe amal hana geuzaman. Sehingga meunyoe bak rezeki han geubi meusunggoh, meunyoe bak amal geuyue meusunggoh. Meunyoe seubalik jih, nyan kira tanyoe buta mata até. Kheun Allah Taala pada makna phon. Maksud makna phon inoe keuh rezeki nyoe ka geutanggong keu hamba. Teudali lam ayat bahwa Allah Taala geutanggong rezeki. Ha, makna pertama, allazi, yang geutanggong akan lé Allah akannya bagi hamba. Kiban kheun Allah, "Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha." Berapa banyak daripada dabbah yang tidak membawakan rezekinya. Allah yarzuquha wa iyyakum. Allah yang akan memberi rezeki akannya, wa iyyakum, dan akan kamu, wahai manusia, akan keu binatang tok. Cukôp le dum takalon dalam TV peuleumah terjadi migrasi binatang nah. Ulôn nyoe lagée cicém nyan ribuan kilo watée dimigrasi dari Eropah Barat ke, bukan, dari Afrika kadang-kadang Eropah tadi. Nan eu TV peuleumah, binatang-binatang lam nyang na di kutub atau lam lauteun nyan ratusan kilo kadang-kadang watée dimigrasi, watée berpindah tempat. Pat ta-eu na gulam barang kah na, droe jak tok. Watée berpindah jih binatang nyan si berpindah di Samalanga keudeh lam Glé Jeunieb, atau dari Glé Jeunieb di lam Glé Beudada, hana meumpang. Ha, la tahmilu rizqaha, Allah yarzuquha. Allah nyang bi rezeki keu jih tanggong. Ijak droe tok. Ha. Dan kon keu binatang nyan tok, wa iyyakum, akan kamu. Ina menunjukkan bahwa na rezeki nyang geuangkée atau geujamin lé Allah. Kemudian kheun Allah Taala pada makna kedua. Makna kedua bunoe amal. Amal geutuntut bak tanyoe, geuseurah 100 persen bak tanyoe beuramal. Kheun Allah Taala pada makna kedua, makna kedua allazi yang geutuntut lé Allah akan yang kedua nyan dari hamba. Kiban kheun Allah, "Wa an laisa lil insan illa ma sa'a." Tidak ada bagi manusia kecuali apa yang dia berusaha. Di akhirat nyan, di akhirat singoh hana meurumpok tanyoe amal, meunyoe hana ta-usaha watée donya. Wa qad ruwiya fi ba'dil asar, dan sungguh diriwayatkan pada sebahagian asar, sebahagian haba sahabi atau tabi'i. Annallaha ta'ala yaqul, bahwa sungguh Allah Ta'ala berkata, berfirman, "Abdi ati'ni fima amartuk." Wahai hambaku, taat olehmu akanku pada apa yang aku perintah akan kamu. "Wala tu'allimni bima yuslihuk," dan jangan engkau mengajari aku dengan barang yang dapat memperbaik akan kehidupanmu. Maksud barang yang memperbaik kehidupan ini ke rezeki atau ma'isyah. Jadi dalam hadis mauquf atau hadis asar, na tersebut bahwa Allah neukheun bak hamba, "Hai hamba, ka taat keu lôn nyang lôn peurintah, bék ka peurunoe lôn cara peuudeb kah." Ha, meunan geutanyoe. Nyan kan gata mari. Jadi, ikah urusan taat keu lôn. Peue nyang ka kupeurintah ka taat, bék ka peurunoe keu lôn kiban cara kupeuudeb keuh, nyan ka urusan lôn. Nyang mana, "Wala tu'allimni bima yuslihu." Inan sesuai dengan maksud nyang geupeugah lam kalam nyoe bahwa persoalan amal nyang geupulang 100 persen keu geutanyoe. Nyoe persoalan rezeki nyang ka geutanggong lé Allah. Wa dzukira fil khabari, dan disebutkan orang dalam saboh hadis yang nakal daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annahu qal, bahwa sungguh Rasul berkata, "Ma balu aqwamin yusyarrifunal mutrafina wa yastakhifuna bil abidin." Apa keadaan beberapa kaum menganggap mulia akan orang-orang yang hidup mewah, wa yastakhifuna, dan memandang hina dengan orang-orang yang beribadat dan beramal mereka itu dengan Al-Quran akan apa yang sesuai dengan hawa nafsu mereka, dan barang yang bertentangan akan hawa nafsu mereka, meninggalkan oleh mereka itu akannya. Jadi oleh Nabi ditanyong lam saboh hadis, kiban ka manusia nyoe, kiban ka kaum. Ureuëng nyang hidup mewah ipeumulia ureuëng kaya, ureuëng nyang abét kareuna gasien hana sapeue na ipeuhina, ya amai Quran nyang cocok ngon heuet mantong, ya hana cocok ngon heuet tinggai. Ha, fa inda dzalik, kutika ureuëng ka model meunan, nyan yu'minuna bi ba'dil kitab wa yakfuruna bi ba'd. Nyan meundeungoe meuiman deungon ladôm kitab dan kufur deungon ladôm. Kon iman nyang sempurna. Iman nyang cocok-cocok ngon heuet mantong, nyang hana cocok kufur. Yas'auna fima yudrak bighairi sa'in. Berusaha mereka itu mengejar pada barang yang bisa didapati dengan tanpa berusaha. Ata nyang bisa jirumpok dengan tanpa berusaha nyan mati-matian mengejar. Ata nyang bisa didapati atau diraih dengan tanpa dikejar, nyan ambisi yang luar biasa untuk mengejarnya. Nyan bighairi nyan kon ba'ir. Bighairi, oh ka, bighairi sa'in. Yas'auna fima yudraku bighairi sa'in minal qadaril maqdur wal ajalil maktub wa rizqil maqsum. Berusaha mereka itu mengejar pada apa yang bisa diraih dengan tanpa usaha. Pane barang nyan daripada kadar yang telah ditentukan, ajal yang telah dicatatkan, rezeki yang telah dibagikan. Di persoalan rezeki, persoalan ajal, persoalan takdir-takdir yang ka ditentukan oleh Allah, nyan adak hana tausaha that pasti datang. Wala yas'aun, dan tidak berusaha mereka itu, fima la yudrak illa bisa'i, pada barang-barang yang tidak bisa diraih dan didapati kecuali dengan berusaha. Nyoe bak ata nyang han meurumpok kecuali dengan cara berusaha, nyan menunggu. Nyoe bak ata nyang bisa diraih dengan tanpa usaha, nyan dikejar. Ha, istilah macam nyoe harus jemput bola, nyan istilah mantong. Ha. Ya, ibu-ibu harus tasadari, nyan tanyoe ka salah prosedur. Ya, aturan droe ata nyang ka lheueh geujamin lé Allah, nyan tapreh mantong. Ata nyang hana geujamin lé Allah geupulang bak droe teuh, nyan nyang takejar. Nyan salah peuduek ambisi. Ambisi tanyoe bak ata nyang ka pasti meurumpok. Bak ata nyang hana pasti meurumpok, hana ambisi tanyoe. Ka, pane teuma barang yang tidak diperdapatkan kecuali dengan berusaha, minal jaza maufur, daripada balasan yang sempurna. Balasan yang secukupnya. Untuk meurumpok balasan pahala nyang rayeuk, pahala nyang sempurna, nyan harus melalui usaha. Ha, mungkin ngon tapreh-preh mantong meurumpok pahala. Hai meurumpok nyan pahala dit that kan. Nyoe peureulée pahala beuleubeh kan harus mujahadah jih. Ha, nyoe sekedar taéh-éh bék payah taibadat. Na lagée mita pahala lam puasa ngon éh. Na memang kan beda. Ka leubeh le meurumpok pahala ngon taiktikaf, tabaca Quran ketimbang ngon taéh. Taéh tu. Taéh pahala cit tapi hana maufur, hana sempurna. Wasa'il masykur, dan tidak berusaha mereka itu tidak diperdapatkan kecuali dengan usaha, pane barang nyan daripada balasan yang sempurna, dan sa'i, usaha yang disyukurkan, wa tijarah, dan perniagaan yang tidak merugi. Perniagaan nyoe kon meukat maksud jih, ya. Karena geutanyoe ibadat nyan geukira meuniaga, cok hasil jih uroe akhirat nyoe. Nah, wa qala Ibrahim Al-Khawas. Kheun Ibrahim Al-Khawas, Ibrahim Al-Khawas nyoe sahib daripada Zinnun Al-Misri. Al-ilmu kulluhu fi kalimatain, la tatakallafu ma kufita, wa la tudai mastukfita. Ilmu seluruhnya dalam dua kalimat. Ilmu, dua boh kalimat sagai ilmu. Pedoman udeb tanyoe atau ilmu yang menjadi pedoman jalan hidup geutanyoe, menurut pandangan Ibrahim Al-Khawas, dua boh kalimat. La tatakallafu ma kufita. Jangan kamu memaksa diri, takalluf, paksa-paksa droe. Jangan kamu memberatkan diri akan barang yang telah dicukupkan akan kamu. Ata nyang ka geupeuséb keu geutanyoe nyan bék tapaksa droe tamita. Wala tudai mastukfita. Dan jangan kamu menyia-nyiakan akan barang yang ditugaskan akan kamu atau diamanahkan akan kamu. Ata nyang geuamanahkan atau geutugaskan, geubebankan keu geutanyoe, nyan bék tasia-siakan. Ata nyang ka geupeuséb keu geutanyoe, nyan bék tapaksa-paksa droe takejar. Dua boh sagai. Pertama, la tatakallaf ma kufita. Yang kedua, la tudai mastukfita. Jangan kamu takalluf, takalluf kan peue keunan, peubrat-brat droe saja. Jangan kamu peubrat-brat droe akan barang yang telah dicukupkan akan kamu. Ata nyang ka geupeuséb lé Allah keu geutanyoe keu rezeki untuk bertahan hidup bunoe, nyan bék tapeubrat-peubrat droe, mati-matian tajak mita, tajak kejar. Wala tudhayyi' mastukfita, dan jangan kamu sia-siakan akan barang yang telah diberi tugaskan akan kamu. Ata nyang geutugaskan geutanyoe atau geubebankan atau geuamanahkan lé Allah, nyan bèk sia-siakan. Ibrahim Khawas nyoe salah sidroe ulama sufi nyang gobnyan biasa meungembara. Nyan meunyoe geujak hana peugah sapat beurangkat aju. Watèe geujak nyan pangkai ciri ie sagai saboh, kon ciri pih seumacam beujana boh ie. Tungkat sikrek. Na ceurita, bak saboh uroe teungoh geuibadat lam meuseujid, tamong murit. Murit gobnyan Hamid nan. Dudoe kalon Ibrahim Khawas nyoe ka geuteubiet, hana peugah-peugah, hana madét-madét teubiet jak aju, hana peugah-peugah sapeue. Seutôt teut, seutôt hingga ka trok keudeh ka sikhan uroe jak, ka trok daerah Kadisiah bukan. Baru kalon likot lé Ibrahim Khawas. Tanyong, "Hai droe keuh, ho keuneuk jak nyan?" "Han seutôt droe nyan." "Ilôn neuk jak Makkah kan, insya Allah kan." "Hai lôn kan cit neuk jak Makkah cit, insya Allah." Aku seutôt aju. Ha, lhèe uroe lam peurokon gurun pasir nyan meurumpok ngon sidroe Nasrani. Meurumpok ngon sidroe Nasrani, ilakèe teut seutôt gobnyan. Ka dudoe ka geubi idin seutôt. Ka lhèe geula ureueng nyan lam gurun pasir. Oh, nyang lhèe uroe lam gurun nyan lheueh meurumpok ngon ureueng Nasrani nyan. Lheueh meurumpok sidroe rahib Nasrani. Seulama lhèe uroe lam gurun nyan, dudoe si rahib Nasrani nyoe ka deuk that-that. Lé Ibrahim Khawas nyan hana deuk keuh. Lhèe uroe nyan hana pajoh sapeue Quran. Sabab bunoe, rezeki ka tanggong lé Allah, hana geumita, hana geumè beukal sapeue. Hana beujana ie saboh. Jadi, trok bak teungoh gurun nyan lé Nasrani nyoe ka meungeuluh jih, ka deuk that-that. Ilakèe dibantu, ha, bak Teungku Ibrahim Khawas nyan geumeudoa bak Allah. Geumeudoa treun deuk saboh tabak, lam tabak nyan nan ka na susu, ka na kurma, ka na makanan, makanan di langèt lah. Makanan di langèt, meunan madé di langèt, kon madé di donya. Sehingga pajoh lé rahib Nasrani bunoe sampai lahap abéh. Laju lom melanjutkan perjalanan lom. Dalam melanjutkan perjalanan lom, ka deuk Teungku Ibrahim Khawas teuma. Geukheun bak si rahib bunoe tanyong, "Hai, makanan tabak jih hom dan tinggai?" Tanyong. "Uma hana lé, ka abéh peuabéh roh nyan, ka abéh peuabéh baroe," tanyong. "Hana peue, lakèe laén bak Tuhan," doa lé rahib nyan teuma. Geupeutreun cit lom. Teukeujot Ibrahim bin Khawas nyoe, "Hai, droe keuh geubi, droe keuh padahai kon awak Masih, ya? Abdul Masih, hai Nasrani." "Pane Abdul Masih lah, ilôn ka bunoe ka kumeuiman keunan. Lé geupeutreun tabak keudroe, ilôn ka kumeuiman aju." Jadi karena iman jih keu Allah beutôi-beutôi that, ainul yakin, hakul yakin, sehingga sama lagèe Ibrahim Khawas cit. Teulakèe-meulakèe bak Allah geupeutrok. Nyan cerita, peue na Ibrahim bin Khawas nyan. Ibrahim Al-Khawas, salah sidroe ulama sufi. Seumasa ngon sahib, ngon Zinnun Al-Misri. Ya. Faman qama bihadzal amri ala ma yanbaghi lahu minal wajhil ladzi dzakarna minal ijtihad fil amril matlub min wa tafrighil qalbi anil amril madhmun lah, faqad infatahat basiratuh wa asyraka nurul haq fi qalbih wa hasala ala ghayatil maqsud. Maka barang siapa yang sebut atau tetap, barang siapa menetap dengan ini perkara atau barang yang sepatutnya baginya, pane barang nyan daripada cara-cara yang telah kami sebut akannya. Pane cara tersebut daripada bersungguh-sungguh atau berambisi yang berlebihan, luar biasa pada perkara yang dituntutkan darinya dan mengosongkan até dari perkara yang telah dijaminkan baginya. Maka orang tersebut sungguh terbukalah mata hatinya dan tersinarlah cahaya kebenaran atau cahaya dari Allah yang Maha Hak fi qalbih, dalam hatinya. Dan hasil orang tersebut ateueh seuabéh-abéh tujuan, seuabéh-abéh maksud. Jadi ureuëng nyang bak gobnyan geupeubuet cara nyang ka lheueh geupeugah Teungku, yaitu geumeusunggoh bak ata nyang geupeurintah lé Allah, ata nyang ka geutanggong lé Allah, geupeukosong até, hana that geuingat. Nyan ureuëng nyang model meunan, nyan ureuëng nyan teubuka mata até gobnyan dan disinari lé nur dari Allah lam até gobnyan. Nyan meunyoe ka trok tingkat nyan ka hasil gobnyan ateueh seuhabéh-habéh maksud. Sabab ainul basirah beda ngon ainul basar. Talawan daripada ainul basirah, ainul Ainul basar. Meunyoe ainul basar, ata beda jih, meunyoe basar nyan nadhirul aini keuh. Nadhirul aini, pandangan mata. Meunyoe basirah, nadhirul kalbi, pandangan até. Al-basirah atau pandangan até, la tara illal ma'ani, tidak melihat kecuali ma'ani. Meunyoe basar, la yara illal mahsusat, tidak melihat kecuali yang nampak. Meunyoe pandangan mata nyan ikalon nyang deuh. Meunyoe pandangan até nyan ikalon ata nyang hana deuh ikalon lé pandangan mata. Jadi bila Allah ka geuiradah untuk geubuka pandangan até sidroe ureuëng, nyoe Allah akan geusibukkan zahir jih deungon khidmah Allah dan baten jih deungon mahabbah Allah. Tanyoe, meunyoe Allah ka geukeuheundak untuk geuneuk buka mata até, nyoe zahir tanyoe geupeu-isyghal lé Allah deungon khidmah, khidmah keu ibadat, dan baten geutanyoe geupeu-isyghal lé Allah deungon mahabbah keu Allah. Kapan-kapan mahabbah dalam baten ka rayeuk dan khidmah pada zahir ka kuat, datang teuk cahaya nyang na bak mata até. Watée bak mata até ka na cahaya, mata até nyoe mempengaruhi kepada mata, bukan mata lahé atau pandangan mata. Watée disinari lé pandangan mata até kepada mata nyang na di luwa, nur nyang na bak mata di luwa ka gaéb deungon cahaya nyang na bak mata até. Sehingga peue nyang ikalon lé mata até, nyan nyang deuh ikalon lé mata luwa. Maka dasar droe sentral kan, sentral jih bak até. Até nyang bri peurintah kepada mata. Meunyoe tanyoe até ka bersinar, nyan peue nyang ieu lé pandangan mata ulée akan dikontrol lé até. Ban ta-eu ureuëng inong lewat. Nyan kana ipeurintah lé mata até bunoe, hareuem kheun. Tapeujam mata hana ta-eu. Tapi meunyoe hana ipeurintah lé mata até, nyang deuh ieu lé mata ulée tok, nyang lahé lagée nyang deuh nyang mahsus. Ma'ani nyang kandoi na hana deuh. Karena sentral jih bak até. Maka Allah lam Al-Quran watée geukecam keu ureuëng kafé, "Khatamallahu ala qulubihim," kheun. Kon "Khatamallahu ala absarihim." Karena nyang sentral jih até. Meunyoe até ka geucap lé Allah, tidak mau menerima lagi kebenaran. Sabab jih pusat atau sentral jih bak até. Maka bunoe geupeugah lam tasawuf, meunyoe ureuëng ka geuiradah lé Allah geuneuk peutrang mata até, nyoe zahir gobnyan geupeu-isyghal deungon khidmah atau ibadat, baten gobnyan geupeu-isyghal deungon mahabbah keu Allah. Kan? Nyang luwa na peugah, i luwa bak qauluhu dalilun ala intimas. Mana intimas ama. Tanda-tanda tertutup mata hati, buta mana jih. Wahia, dianya basirah, ainun fil qalbi, tudrikul umural ma'nawiyah, kama annal basar yudriku umural mahsusat. Di makna basirah, pandangan nyang na lam até. Jadi menangkap perkara maknawi, sebagaimana bahwa sungguh mata menangkap perkara yang nampak. Ngon oleh beda basirah ngon basar. Kemudian dalam kalam hikmat di luwa oleh Teungku geupakek lafai ijtihad. Nyan kandong makna cit peugah luwa, peugah luwa, takbir musannif dengan ijtihad mengisyarah kepada mencari rezeki daripada tanpa ambisi berlebihan, tidak mengapa bagi si murid dan tidak menunjukkan ateueh buta mata hatinya. Jadi ka hanjeuet mita rezeki. Jadi salah-salah muphom. Mita rezeki jeuet, tapi jangan mengesampingkan ibadat. Jadi bék sampai rezeki nyang ka geutetapkan lé Allah nyan tajadikan nomor satu. Rezeki nyang ka geuzaman lé Allah, ka geujamin lé Allah, nyan tanyoe nyang broken mati-matian mengejarnya. Sedangkan amal ibadat nyang geupulang 100% ateueh tanyoe, nyan keteledoran tanyoe dalam beramal, hana takejar mati-matian. Maka na istilah jangan mengejar sesuatu yang tidak dibawa mati lah jih. Sabab rezeki nyan ka hana tamé sampai trok lam uruek, ka han geubi ijtihad. ijtihad. Bak makna ijtihad bunoe kan bersungguh-sungguh atau giat tanpa mengenal letih dan lelah. Nyan makna ijtihad. Nyang kamoe kan gambaran ni. Kemudian ho lom bunoe. Wa man akasa, nyan bunoe ureuëng nyang geupeubuet cara lé gobnyan nyang geukejar mati-matian peukara nyang geuyue lé Allah. Adapun ata nyang ka geujamin lé Allah, gobnyan geupeukosong até. Ya, wa man akasa, man nyang seubalek ia akan ini peukara. Ureuëng seubalek jih, makna seubalek jih berarti nyang ka geujamin lé Allah nyan nyang geukejar, nyang hana geujamin lé Allah geupulang bak tanyoe, inan keuteledoran nyan. Nyan makna man akasa. Fahuwa matmusul basirah. Maka orang tersebut terhapus pandangan mata hati. Nyan makna roi tamsun hapus. Makna matmus basirah nyoe keu a'mal kalbi, buta até. Ureuëng nyan kira buta pandangan mata até. Karena até bunoe sentral mempengaruhi kepada mata ulée. Jadi ureuëng buta mata até kan. Wa fi'luhu dalilun ala dzalik, bermula perbuatannya itu menjadi dalil atau demikian. Buet gobnyan geujak meusunggoh-sunggoh bak ata nyang ka geuangkée atau geujamin lé Allah, nyang menunjukkan bahwa gobnyan buta mata até, sentral jih hana paih lé. Wal basirah nadhirul kalbi, kama annal basar nadhirul aini. Ha, bermula basirah itu pandangan até sebagaimana bahwa sungguh mata itu pandangan, oh, gadoh lé. Oke, pandangan. Kama annal basar, sebagaimana bahwa sungguh basar itu pandangan mata. Basirah pandangan até sebagaimana bahwa sungguh basar itu pandangan mata. Wa nadhirul kalbi, bermula pandangan até innama yanzuru ilal akibah. Hanya saja memperhatikan kepada akibah. Konsekuensi dari tapeubuet saboh buet peue atra. Peue konsekuensi jih terpuji atau konsekuensi jih tercela. Jadi nyan nyang tukang kalon pandangan mata até. Karena mata até yanzuru ilal ma'ani, kon yanzuru ilal mahsusat. Yang namanya akibat, akibat dari saboh buet nyan kon mahsusat, han taeu jih. Sabab jih buet tapeubuet jih lé, akibat jih kan teuk datang kemudian. Namanya akibat kan kemudian datang, kon watée saat tapeubuet. Jadi nyang tukang kalon kepada akibat nyoe basirah. Sabab basirah bunoe tanzuru ilal ma'ani. Nyoe basar yanzuru ilal mahsusat. Pandangan até hanya saja melihat kepada akibat. Wal akibah lil muttaqin. Bermula akibat yang baik itu bagi orang yang bertakwa. Yang mana wal akibah, akibah yang kamilah, akibah yang sempurna atau akibah yang baik bagi orang yang bertakwa. Tentu yang namanya orang bertakwa tidak mengutamakan rezeki yang telah dijamin, tetapi mengutamakan amal. Arti orang yang mengutamakan amal, mengesampingkan cari rezeki, bukan mengutamakan rezeki, mengesampingkan beramal, nyan ureuëng nyan mendapat akibat yang baik. Karena ureuëng nyan tergolong dalam ureuëng yang bertakwa. Fat taqwa, maka bermula takwa dalam persoalan nyoe, hiya allati yajibu alal abdi ay yajtahida fiha wa la yatawani wa yukassir amma yamna'u minha. Maka takwa dianya itu allati, perkara yang wajib ateueh hamba oleh bahwa meusungguh-sungguh pada perkara tersebut, ke ibadat. Wa la yatawani, dan bék bermalas-malas. Wa yukassir, dan bék lalai daripada barang yang dilarangkan hamba, minha, daripadanya lah, daripadanya barang, daripadanya allati. Nyan maksud takwa nyoe. Takwa lam persoalan yang menyangkut dengan kalam hikmat nyoe, yaitu perkara-perkara yang lé hamba wajib beu dimeusungguh-sungguh bak perkara keu amal. Dan bék bermalas-malasan, dan bék lalai atau taksir jih daripada barang yang dilarangkan nibak perkara. Bukan barang dilarangkan, barang yang dimanek, yang jeuet keu manek perkara. Dan bék lalée jih nibak barang nyang jeuet keu manek nibak peukara bunoe. Si contoh peukara nyan seumbahyang. Bék lalée tanyoe ngon meukat, nyang meukat nyan jeuet keu menghalang seumbahyang. Teuka azan, biasa ureuëng nyoe kan makin cit ureuëng meubloe cit. Makin teungoh maghrib makin teungoh ramé ureuëng meubloe. Sabab peurokon bunoe lalée, sabab lalée lé Iblih keu abang nyan. Na ipeulalè lé Iblih bunoe kana teuhah keudè, hana soe jak bloe, ban karab keuneuk tôb jika trok ureuëng. Jadi makna amma yamna'u nyoe, ma nyang dimanek nibaknya allati. Nyang keumeukat cuntoh jih. Jadi, ya kheun takwa wajéb ateueh tanyoe hamba tameusunggoh-sunggoh bak peukara-peukara teuseubut, bék tabeurmalas-malasan dan bék lalée atau taksir geutanyoe bak buet-buet nyang jeuet keu dihalangi peukara nyan. Wa ta'birul muallif rahimahullah bil ijtihad isy'arun bi anna talabar rizqi min ghairi ijtihadin fihi ghairu maqsudin bil kalam. Bermula takbir muallif Teungku Ibnu Athaillah, semoga geubri rahmat akannya lé Allah, dengan lafaz ijtihad, isy'arun itu memberi tahu, bi anna talabar rizqi, dengan bahwa sungguh mencari rezeki dengan tanpa ambisi yang berlebihan padanya, ghairu maksud bil kalam. Itu tidak dimaksudkan dengan pembicaraan. Nyang maksud inoe nyang geupeugah salah saboh tanda ka buta mata até, nyan meunyoe trok bak taraf ijtihad. Meunyoe hana trok bak tingkat taraf ijtihad, mantong mencari rezeki yang sewajarnya, nyan hana kira buta mata até. Wa huwa kadzalik, dan nyoe lagée nyan. Dan ianya itu seperti itu. Li'annahu mubah wa ma'dzun fih. Karena mita rezeki nyan perbuatan mubah dan perbuatan diizinkan syarak padanya. Jadi nyang han geubi inoe berlebihan, ambisi berlebihan mencari rezeki, mengabaikan amal ibadat. Nyan nyang han geubi. Meunyoe sekedar mencari rezeki dalam batas yang wajar, nyan hana geukecam dalam tasawuf, karena nyan perbuatan mubah dan geuizin lé syarak. Fala yadullu dzalik ala intimasi basirati sahibih. Maka meunyoe hana trok tingkat ijtihad, hanya sekedar mencari rezeki dalam batas yang wajar, tidak menunjukkan oleh demikian ateueh buta mata até pemiliknya cari rezeki atau orang yang mencari rezeki. Mana sahib, sahibih, sahib talab rezeki. Illa in iqtarana bihi taksirun fima umira bih, kecuali jika dibarengi dengannya si pencari rezeki oleh taksir, kesalahan pada apa yang diperintahkan syarak dengannya. Gobnyan geumukat hana rayeuk keudè kleb, pih keudè kleb geumukat tinggai seumayang, broken meulimong boh watée hana. Keudè bék ôk sagai, atau ko ôk inan bak sagoe meunasah hana geubuka kiyoh ko ôk bék ôk. Hana seumayang. Nyan adak geupeugah ilong hana ambisi that mita rezeki, geubuka keudè mantong boh 11. Ai boh 11 buka keudè kana tuboh-tuboh lewat, boh 11 buka keudè mah. Nyan meunyoe lagée nyan ka mukaranah ngon ata, ngon geupeubuet keusalahan bak ata nyang geupeurintah lé syarak. Nyan adak hana ijtihad that, geukira buta mata até cit. Jadi buta mata até inoe ureuëng nyang berambisi berlebihan bak mita rezeki mengesampingkan ibadat atau amal. Jika hana berlebihan bak mita rezeki tapi juga mengesampingkan amal, nyan juga buta mata até kira. Sabab nyang inti jih harus tautamakan amal ibadat, bék mengutamakan cari rezeki. Qala fit Tanwir, berkata Teungku Ibnu Athaillah lam kitab At-Tanwir fi Isqatit Tadbir, fi qaulihi, pada kheun Allah Taala, bak geupeuleueh firman Allah, "Wa'mur ahlaka bis-shalah wastabir 'alaiha, la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk." Perintah olehmu akan keluarga kamu dengan sembahyang dan bersabar olehmu di atas menjalankan sembahyang. Tidak kami minta akan engkau akan rezeki, kami yang memberi rezeki akan engkau. Jadi Allah lam perintah geuyue sembahyang, nyang sembahyang geuseubut salah saboh afrad ibadat mantong, cit sembahyang. Perintah geuyue sembahyang atau ibadat lé Allah bak geutanyoe, geuyue bersabar dalam menjalani ibadat nyan. Dan Allah Taala geupeuingat ilong kamoe hana meulakée rezeki bak gata. I kamoe meupeurintah gata ibadat, hana meulakée rezeki bak gata. Malah seubalek jih kamoe nyang bri rezeki keu gata-gata. Peue makna jih? "Qum bi khidmatina wa nahnu naqumu laka bi qismatina." Qum, bangun olehmu, berdirilah kamu dengan ibadat keu kamoe, Dan kamoe akan berdiri atau mengurus bagi kamu dengan pembahagian rezeki dari Kami. Tugaih kah hai makhluk ka ibadat keu kamoe, di lôn sebagai Tuhan, lôn atur rezeki keu kah. Nyang seolah-olah meunan geukheun lé Tuhan bak geutanyoe. Qum bi khidmatina wa nahnu naqumu laka bi qismatina. Kamu berdiri untuk melaksanakan khidmah kepada Kami atau ibadat, dan Kami urus untuk kamu dengan pembahagian rezeki dari Kami. Wa huma syai'ani, dan dianya, pengertian atau haba Allah Taala saat nyoe itu na dua boh syai'. Syai'un dhaminahullahu laka, satu perkara yang geujamin akannya lé Allah untuk kamu, fala tattahimhu, maka jangan kamu tuhmahkan akannya. Tuhmah curiga keu han geubi. Jadi ata nyang ka geujamin lé Allah nyan bék tatuhmah, bék tacurigai, han geubi sang, nyan hana tausaha sapeue kon nyan. Atau han trok teulat that trok, nanti gob ka na aju. Tanyoe ka hana meujana. Nyan ka tatuhmah keu Allah kan. Sesuatu yang telah geujamin akannya lé Allah untuk kamu, fala tattahimhu, jangan kamu tuhmah akannya. Wa syai'un talabahu minka fala tuhmilhu. Sesuatu yang geutuntut lé Allah akannya suatu nibak kamu, maka jangan kamu abaikan. Ihmal, ihmal nyan lafaz, lawan lafaz mustakmal, lafaz muhmal. Ihmal nyan mengabaikan atau cuekin kan. Amalan ibadat nyang geupeurintah lé Allah keu geutanyoe nyan tacuekin, hana tapeubuet. Jadi sesuatu yang Allah geutuntut dari kamu, jangan kamu cuekin atau jangan kamu abaikan. Sesuatu yang telah geugaransi, geujamin lé Allah, jangan kamu curigai. Ata nyang ka geujamin lé Allah, bék tacurigai takot han geubi. Ata nyang geutuntut geuyue lé Allah bak tanyoe, bék taabaikan. Faman ishtaghala bima dhamina lahu amma tuliba minhu, faqad azuma jahluh, wattasa'at ghaflatuh, wa qalla ay yatanabbah liman yuqidhuh. Barang siapa menyibukkan diri mengisi waktu dengan barang yang telah geujamin lé Allah baginya, jauh meninggalkan barang yang dituntutkan daripadanya, maka sungguh besarlah kebodohannya dan luahlah kelalaiannya, dan sedikit bahwa terjaga ia bagi orang yang membangunkannya. Di lheueh na ureuëng pugoe, ka lheueh trok aréh, ka lheueh trok kabak-kabak pengajian, ka imusu alarm nam padum goe, hana jaga cit. Nyan makna jih qalla ay yatanabbah liman yuqidhuh. Lheueh na ureuëng pugoe hana tem jaga. Jadi ureuëng nyang peusibuk isi watée deungon peukara nyang ka geujamin lé Allah. Amma keu mujawazah, meninggalkan barang nyang geutuntut lé Allah nibak jih. Pabéh watée ngon ata nyang ka geujamin, ata nyang geutuntut lé Allah bak jih, ditinggalkan, han ipeubuet. Nyan ureuëng nyan brat that bangai. Jadi rayeuk bangai. Kon bangai biasa, bangai luar biasa. Bangai banget biasa. Wattasa'at ghaflatuh, dan luwah that kelalaian jih, lalée jih kon lalée bacut-bacut na. Kelalaian yang luar biasa, kelalaian yang berat. Wa qalla, dan sedikit bahwa terjaga bagi orang yang membangunkannya. Bal haqiqun alal abdi, tetapi yang layak, haqiq jadirun, layak. Tetapi layak ateueh hamba, ay yashtaghila bima tuliba minhu amma dhumina lahu. Layak ateueh hamba bahwa mengisi waktu lé si hamba dengan apa yang diperintahkan dari si hamba, amma, daripada barang yang telah dijaminkan untuk hamba. Jadi nyang layak ateueh hamba peusibok droe ngon ata nyang geuyue lé Allah bak tanyoe. Bék tapeusibok droe ngon ata nyang ka geujamin lé Allah bak geutanyoe. Idza kana Allahu Ta'ala, apabila adalah Allah Ta'ala, Maha Sucinya Allah dan Maha Tinggi, qad razaka ahlal juhud, kaifa la yarzuq ahlasy syuhud. Apabila Allah memberi rezeki akan orang yang ingkar, ureuëng nyang han tem meuiman keu Allah, geubri rezeki cit lé Allah keu ureuëng nyan. Kaifa la yarzuq ahlasy syuhud. Bagaimana Allah tidak memberi rezeki akan ahlasy syuhud, ureuëng nyang ka geuék saksi bahwa hana Tuhan kecuali Allah. Dum keu ureuëng nyang ingkar geubri rezeki, keu ureuëng nyang ka geuék saksi geutasdek dalam até bahwa hana Tuhan kecuali Allah, masa Allah geuabaikan? Wa idza kana subhanahu qad ajra rizqahu alal ahlil kufran, kaifa la yajri rizqahu ala ahlil iman. Dan apabila ada Allah Subhanah, sungguh geupeubeurlaku akan rezeki nyang kufur, bagaimana tidak memberlakukan akan rezekinya ateueh ureuëng nyang beriman. Faqad alimta ayyuhal abdu, maka sungguh telah engkau yakini, wahai hamba, annad dunya madhmunah laka, bahwa sungguh dunia itu dijaminkan untuk kamu. Artinya, madhmunun laka minha ma yaqumu bi audik. Dijaminkan untuk kamu dari dunia akan barang yang teudong bi audika, dengan beban kamu. Ata nyang untuk, proken untuk sebut audik nyan lam kamus dari awad nyan al-kaddu wat ta'bu nyan, kepayahan dan keletihan. Kon audek, audek laén lom. Ma yaqumu bi audek, audika, audun lafai jih. Keu nyang keu khitab. Madhmunun laka minha ma yaqumu bi audika. Audika nyan nafakah ataupun kut, beban. Jadi, Allah Taala geujamin dari donya keu geutanyoe sekedar untuk teudong keubutuhan geutanyoe, keucukupan geutanyoe nyang sagai inan. Wal akhiratu matlubatun minka, ai al amalu laha, liqaulihi subhanahu wa ta'ala, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi at-taqwa." Barulah akhirat itu dituntutkan daripada kamu. Meunyoe donya geuangkée atau geujamin ubé kadar mencukupi keupayahan atau keubutuhan tanyoe, meunyoe akhirat nyoe geutuntut dari tanyoe, artinya al-amal laha, beramal untuk akhirat. Karena nakheun Allah Subhanahu wa Taala, "Wa tazawwadu," cari bekallah kamu, "fa inna khairaz zad at-taqwa," sesungguhnya sebaik-baik bekal itu takwa. Meunyoe lagée nyan keuadaan, fa kaifa yasbutu laka aqlun au basirah? Maka bagaimana sebut bagi kamu oleh akal atau oleh mata até, wa ihtimamuka, nyan waw hal. Padahal bermula perhatian kamu atau menganggap penting kamu pada apa yang telah dizamankan, dijaminkan untuk kamu. Itu memutuskan akan kamu daripada menganggap penting kamu dengan apa yang dituntutkan daripada kamu nibak perkara akhirat. Meunyoe keuadaan geutanyoe mantong tabri perhatian peunoh keupada ata nyang ka geujamin lé Allah, mengabaikan atau memutuskan geutanyoe daripada bri perhatian peunoh keupada ata nyang geutuntut lé Allah, nyan kiban cara tapeugah tanyoe na akai atau na mata até? Berarti geukira ureuëng hana akai, istifham ingkari, kan? Makna nafi. Geukira hana akai dan hana mata até, meunyoe geutanyoe mantong taanggap penting ata nyang ka geujamin. Ata nyang hana geujamin hana taanggap penting, ata nyang ka geujamin nyan nyang taanggap penting. Ata nyang hana geujamin, nyan hana taanggap penting. Teuh tak beuet bak dayah syara teuh. Nyang ka geujamin ngon ampu, droe keuh kana ka beuet bak dayah lôn. Droe pih buah keu lôn, nyan bu woe rumoh. Nah. Keu masalah ék glah hana geujamin ngon nyan sesuai kiban hasil ujian teuh. Nah. Jadi hana nyang anggap penting masalah pajoh bu sagai. Nah, pajoh bu nyang anggap penting. Aku seulamat tinggai deh hana tumbon. Glah hana ék. Ha? Imulang hana, sapeue hana. Karena nyang dianggap penting jih ata nyang ka geujamin lé ureuëng po dayah meunoe. Nyan sagai hana gét tinggai, nyan teupat watée. Ha, beungoh sagai pukul 8 ka trok rumoh Abu keudeh pajoh bu. Ya, sabab nyan nyang geujamin. Ata nyang hana geujamin hana dianggap penting. Meunan kira-kira gambaran nyang laén. Nyan meunan cit. Jadi geukira, hana geukira tanyoe na akai atau na basirah, sementara taanggap penting bak ata nyang ka geujamin, nyang taanggap penting bak ata geujamin nyan memutuskan geutanyoe daripada anggap penting bak ata nyang geutuntut dari geutanyoe nibak peukara akhirat. Sampai 'et na manusia dianggap penting ata nyang ka geujamin lé Allah, sehingga ata nyang hana geujamin hana dianggap penting. Sehingga geukheun lé ba'dhuhum, "Innallaha ta'ala dhamina lana dunya wa talaba minnal akhirat." Sesungguhnya Allah Ta'ala geujamin bagi geutanyoe akan dunia, soal rezeki kan dunia, dan geutuntut dari geutanyoe akan akhirat. Falaitahu, Maka mudah-mudahan Allah geujamin bagi tanyoe akhirat dan geutuntut nibak tanyoe akan dunia. Jadi mubalek keinginan, jadi na berharap keu, na berharap lé sebahagian ureuëng adak jeuet. Bék akhirat nyang geutuntut. Dunia mantong geutuntut bak tanyoe. Akhirat geujamin. Di lam udeb tanyoe hana payah ibadat sapeue, geujamin lé Allah nyan. Ha. Ya, sehingga nyang dum neupeugah, peue kheun anggap penting kepada ata nyang ka geujamin, sehingga na ureuëng nyang kheun adak jeuet, falaitahu. Falaitahu adak jeuet, moga-moga Allah geuzaman bagi geutanyoe akan akhirat dan geutuntut dari geutanyoe akan dunia. Karena dalam udeb nyoe na hak masing-masing. Di na hak Allah untuk hamba dan na hak hamba untuk Allah. Hak Allah untuk hamba na lhée, taklif, ajal, dan qiyam bi amrihim. Jadi, hak Allah untuk hamba. Yang pertama, Allah Taala geutaklif tanyoe. Taklif baik geupeurintah perbuatan wajib maupun geularang daripada perbuatan terlarang. Kemudian yang kedua, ajal. Nyan ajal hak Allah untuk hamba. Dan nyang keulhée, qiyam bi amrih. Mana qiyam bi amrih? Jadi Allah Taala geutuntut bak tanyoe, Allah akan geutuntut, tuntun. Allah menuntun segala kebutuhan atau segala sesuatu yang akan dihadapi oleh hamba. Nyang kheun qiyam bi amrihim. Di lhée boh hak Allah untuk hamba. Pertama, taklifuhum, yang kedua, ajaluhum, yang keulhée, qiyam bi amrihim. Maksud hak Allah untuk hamba, han jalan bagi hamba, tidak ada jalan bagi hamba untuk ikut campur tangan pada tiga perkara tersebut. Jadi, Tuhan yang menentukan taklif, ajal, dan qiyam bi amrihim. Nyan hak Allah untuk hamba. Kemudian, na hak hamba untuk Allah. Hak hamba untuk Allah, makna jih, hambanya diperintahkan oleh Allah untuk menjalankan lhée boh hak nyan. Yang pertama, ittiba'un nabi, ikut nabi. Yang kedua, tawakkul, tawakal. Yang keulhée, sabar ateueh menjalani perintah daripada Allah. Yang keulhée boh, lhée boh hak Allah ateueh hamba, untuk hamba, lhée boh hak hamba untuk Allah. Hak hamba untuk Allah, ittiba' nabi, tawakkal alaih, dan sabar ala dzalik. Puang. Ka habéh, ya. Kemudian lanjutan daripada Ibnu Athaillah lom, la yakun ta'akhuru amadil ata ma'al ilhahi fid du'a mujiban liya'sika. Fahuwa dhamina lakal ijabah fima yakhtaruhu laka la fima takhtaru li nafsik. Wa fil waqtil ladzi yurid la fi waqtil ladzi turid. Jangan adalah keterlambatan masa pemberian ma'al ilhah fid du'a, beserta terus-menerus dalam berdoa, mujiban, itu menjadi faktor atau penyebab bagi putus asa kamu. Fahuwa dhamina laka al-ijabah, maka dianya Allah telah menjamin bagi kamu akan penerimaan doa pada apa yang dipilih oleh Allah akannya untuk kamu, bukan pada apa yang kamu pilih untuk diri kamu. Dan pada waktu alladzi yang Allah tentukan, bukan pada waktu yang kamu sendiri tentukan. Jadi, tanyoe dalam berdoa, oleh Ibnu Athaillah geusarankan jangan ada istilah bosan. Jadi, tidak ada istilah bosan dalam berdoa. Tertundanya pengabulan doa, penerimaan doa, nyan bék jeuet keu faktor yang membuat tanyoe berputus asa. Janganlah karena kelambatan masa pemberian Tuhan kepadamu, watée tameudoa, padahal kamu telah bersungguh-sungguh dalam berdoa, ilhah, ilhah nyan meunyoe Aceh meuleumeh-leumeh. Talakée sesuatu dengan cara mendesak, nyan ilhah. Meunyoe ilhah dalam bahasa Arab, ilhah fi syai' takarruruhu min wajhin wahidin. Mula ulang dengan cara yang sama, nyan kheun ilhah. Nyoe beda cara, na kheun ilhah lé. Al-ilhahu fi syai'i takarruruhu fi wajhin wahidin, min wajhin wahidin. Mula ulang dengan cara yang sama. Su talakée, peue kheun, talakée kueh untuk sidroe ureuëng. Enteuk kueh cit lom, enteuk kueh cit lom, nyan kheun ilhah. Nyang lakée that-that sot nyan ilhah. Nyang beda-beda talakée nyan hana kheun ilhah. Ba al-ilhahu fi syai' takarruruhu min wajhin wahid. Ka, maka inoe ma'al ilhah kheun. Janganlah karena kelambatan masa pemberian Tuhan kepadamu, watée tameudoa, padahal kamu telah bersungguh-sungguh berdoa, membuat kamu berputus asa, sebab Allah menjamin untuk menerima semua doa menurut apa yang dipilih-Nya, bukan menurut apa yang kamu pilih, dan pada waktu yang Allah sendiri tentukan, bukan pada waktu yang kamu tentukan. Jadi, terlambatnya datangnya pemberian Allah mesti sudah dimohonkan dengan cara berulang-ulang, janganlah membuat kita patah harapan atau patah semangat atau putus asa. Karena Allah menjamin untuk mengabulkan permintaan kita sesuai dengan apa yang Dia pilihkan untuk kita, bukan dengan menurut keinginan kita. Juga dalam waktu yang Allah sendiri kehendaki, bukan pada waktu yang kita inginkan. Muphom kan? Nah, maksud jih. Jadi, maka jih tanyoe tugaih meudoa. Geubi nyan urusan Allah. Kadang-kadang hana geubi karena hana gét ata nyan keu, hana gét keu geutanyoe. Maka jih hana geubi. Sebab na meutuléh lam kitab tasawuf, "Qad yamna'uka lutfan likauni dzalikal matlab la yaliqu bika." Terkadang-kadang Allah geuhalangi tanyoe han geubi ata tameudoa, karena Allah leumah leumbut keu tanyoe. Karena ata nyang talakée nyan la yaliqu bika, tidak pantas dengan kamu. Hai dah peutimang. Ata nyang talakée nyan hai dah peutimang. Kadang-kadang ngon geubi ata nyan membuat tanyoe jauh ngon Allah. Ata nyang geubi nyan kadang-kadang membuat tanyoe bisa menjadi syirik, na trok tingkat nyan kadang-kadang. Na nyang jeuet keu kafé kadang-kadang ngon geubri sesuatu nyang talakée nyan ata nyang brat that, hai dah peutimang. Maka karena Allah sayang keu tanyoe, han geubi. Ka, taeu penjelasan dulu. Itu na syarat-syarat untuk geukabulnya doa. Kadang-kadang hana sép syarat. Sabab salah saboh syarat geukabul doa meunyoe dalam tarekat ureuëng sufi nyan beuidtirar, beubeutôi-beutôi hajat. Hajat nyan, hajat dalam istilah ureuëng sufi, hajat tanyoe keu Allah, beubék na deuh lé peue laén, nyang na deuh Allah tok. Nyan baru kira tanyoe iftikar keu Allah beutôi-beutôi. Baru kira tanyoe al-fakir, iftikar keu Allah beutôi-beutôi, hana deuh lé amal droe teuh tapeubuet. Watée tameudoa nyan hana deuh lé amal droe, nyang na deuh Allah. Droe-droe teuh hana wujud lé. Nyan kan baru idtirar, baru kira hajat. Kadang-kadang hana geupeunuhi doa tanyoe, hana trok tingkat idtirar lom. Hana geupenuhi. Watée tameulakée barang gapeue bak Allah, mantong teuingat keu ureuëng syik di gampông. Talakée bak Allah mudah rezeki, lam até teuh mantong na nyoe. Nyang hana meurumpok, nyang deuh telepon Abu di gampông, yue keu dempeng. Jadi hana idtirar kheun. Jadi karena idtirar nyan gohlom mendesak, hajat geutanyoe gohlom mendesak, han geupeutrok lé Allah. Nyan na nyang geupeugah keu lam penjelasan salah saboh syarat geuteurimong doa, idtirar. Jadi hana hajat mantong teuingat keu ngon, mutang bak ngon deuh siat, nyang hana meurumpok laba kali nyoe. Mutang bak ngon laén tu bayeue hutang kan na, gali lubang tutup lubang. Jadi mantong na teuingat teuh ho laén, kon keu Allah tok hajat. Kan jeuet tapeudaleh, hana teurimong doa, hana teurimong man, tanyoe lam taberdoa nyang mantong hana yakin 100%. Tapi nyang ureuëng hana brat tahajat kan hana geubi. Nyang muphom kalam Ibnu Athaillah. Kemudian taeu penjelasan syarah nyoe. Hukmul abdi alla yatakhayyaru syai'an ala maulah, wala yajzam bi salahiyati halin minal ahwal lahu. Bermula ketentuan hukum. Hukum nyoe ketentuan. Bermula ketentuan seorang hamba alla yatakhayyar, bahwa tidak memberi pilihan akan sesuatu di atas Tuhannya. Ketentuan tanyoe seorang hamba, bék tabi pilihan keu Allah. Tabi pilihan talakée beutrok lagée heuet tanyoe, nyan hanjeuet. Bék dibri pilihan akan sesuatu atas Tuhannya dan bék dijazam, bék diyakini bisilahiyati halin, dengan patut atau pantas atau layak saboh kondisi nibak segala kondisi untuknya si hamba. Bék tayakini tanyoe dengan keyakinan 100% bahwa ilong lagée nyoe nyang gét keu lôn. Hanjeuet keu nyan. Makajih lam doa tetap harus beuna tapulang keu Allah kiban nyang gét meunurot Allah, walau hana takheun lam lafai doa, tapi lam até na keuyakinan lagée nyan, hana masalah. Hana musti beukheun. Lagée kheun insya Allah cit. Kheun insya Allah nyan kan ateueh nama na até tapeubuet ureuëng gapu na lam até tanyoe meunyoe keuheundak Allah ka jeuet kah? Hana meusti beutakheun ngon lisan deh beuna takheun insya Allah. Alah meunyoe tanyoe deh ka takheun ngon lisan insya Allah, na yakin lé ureuëng. Ya kan, inang gura teuma. Mana kheun insya Allah, bék insya Allah, kiban lé ubé buet na. Karena ka biasa tapeungeut gob. Jadi karena ka biasa, nyan meunyoe ka takheun insya Allah, nyang hana pat harab, nyang biasa meunan. Meuhana yakin lé ureuëng. Gara-gara hana yakin geutanyoe, peungaruh hana yakin keu ucapan nyan. Nyang sering meunan ka takheun insya Allah, ka ipeuingat lé gata. Nyoe ubé buet nyoe. Jadi, keuteuntuan keu geutanyoe hamba bék tabi pilihan bak Tuhan dan bék tajazam deungon silahiyah. Silahiyah kan kaunuhu silahan, keadaan suatu itu patut atau bagus bagi seseorang. Ha, jadi bék tajazam silahiyah saboh hal nibak segala ahwal lahu baginya seseorang. Pakon han geubi jazam, li'annahu jahilun min kulli wajhin. Karena bahwa sungguh si hamba itu jahil daripada seluruh wajah. Tanyoe hana jalan untuk tateupeue akibat dari saboh-saboh buet nyan. Jahil kita. Maka karena tanyoe jahil, han geubi jazam. Qad yakrahu syai' wa huwa khairul lah, wa yuhibbu syai' wa huwa syarrul lah. Terkadang-kadang hamba membenci sesuatu padahal dianya itu bagus baginya. Terkadang-kadang mencintai sesuatu padahal dianya itu buruk baginya. Nyang kira tanyoe jahil. Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Wallahu ya'lamu wa anta la ta'lamun. Di Allah berfirman, kadang-kadang kamu membenci suatu padahal dianya itu bagus di sisi Allah untuk kamu. Kadang-kadang kamu mencintai sesuatu, menyukai sesuatu padahal dianya itu buruk untuk kamu. Allah Maha Mengetahui, kamu tidak mengetahui. Kali teungku inoe berdasarkan firman Allah nyan, geukheun li'annahu jahilun. Hamba itu jahil min kulli wajhin. Qala Saidi Abu Hasan Asy-Syadzili, berkatalah Tuan Guru lôn Abu Hasan Asy-Syadzili, semoga ridha lé Allah kepadanya, "La takhtar min amrika syai'an, wakhtar alla takhtar, wa firra min dzalikal mukhtar, wa min firarika, wa min kulli syai' ila Allah azza wa jal. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar." Jangan kamu pilih daripada perkara kamu akan sesuatu, dan pilihlah akan bahwa tidak kamu pilih. Dan larilah daripada demikian pilihan, dan dari lari kamu, dan dari apa saja menuju kepada Allah. Tuhan kamu menciptakan akan apa yang Dia kehendak, dan Tuhan yang akan memberi pilihan, yang akan memilih. Jadi oleh Abu Hasan Asy-Syadzili, saking geumubalaghah bak han geubi peurokon memilih atau memberi pilihan kepada Allah untuk kehidupan geutanyoe. Oleh beliau geukheun, "La takhtar min amrika syai'an wakhtar alla takhtar." Nyang lagée haba baroe cit. Jangan kamu melakukan pilihan daripada perkara kamu akan sesuatu, dan pilihlah akan bahwa tidak kamu pilih. You pilih untuk tidak memilih. Diteurimong lagée nyang geumaksud lé Allah. Wa firra, amar daripada farra. Firra, larilah kamu daripada demikian pilihan. Han bi peutorong pilihan. Wa min firarika, dan daripada lari kamu. Geuyue plueng dari pilihan dan geuyue plueng dari plueng. Nyan lazim watée taplueng dari plueng sama dengan tadong masa hana taplueng kah? Hai tadong kiban geuyue plueng dari plueng, hana taplueng tadong. Makna tadong bak sot tateurimong lagée pilihan Allah. Jadi bék tapiléh lagée pilihan tanyoe sehingga payah plueng kepada pilihan Allah. Larilah kamu daripada demikian pilihan dan daripada lari kamu dan dari apa saja menuju kepada pilihan Allah. Tinggi teurimong lagée pilihan Allah. Karena Allah ka geujamin, "Rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar." Allah geujadikan kamu, geujadi lé Allah akan apa yang Dia kehendak dan geubi pilihan. Karena na geupeugah bak teumpat laén, doa ibadat. Istijabah nyoe tafadzul wa ikramum minallah. Maka bék taharab peue nyang talakée lam doa nyan beutrok. Karena doa ibadat. Sabab ud'uni astajib. Nyan sama lagée peurintah-peurintah laén nyan. Maka peurintah jazam hana wajéb. Peurintah ghairu jazim na kai, talab ghairu jazim. Di setiap doa nyan ka pasti lé meurumpok pahala karena nyan ibadat. Al-istijabatu tafadzulun wa ikramun minallah. Teurimong doa nyan semata-mata karunia Allah. Maka hanjeuet nyan tajadikan doa nyoe sebagai, peue istilah jih, mukabalah atau balasan untuk meurumpok nyang tainginkan lam doa. Karena doa nyan ibadat, istijabah tafadzul wa ikram. Karunia dari Allah semata-mata. Kon balasan atau imbalan dari doa. Istijabah nyan kon imbalan dari doa. Maka hanjeuet geutanyoe na beranggapan watée tameudoa hana geubi. Maka geukheun idéh isti'jal. Makna isti'jal kan ka hék kumeudoa hana geubi. Karena hana muphom. Sabab doa nyoe ibadat, istijabah karunia Allah, kon imbalan daripada doa. Jadi karena istijabah kon imbalan atau balasan dari doa, maka hanjeuet kheun ka hék kumeudoa hana geubi. Kan. Wa dakhala rajulun ala Sayyidil Abbas Al-Mursi radhiyallahu anh. Dan masuklah seseorang laki-laki ateueh tuan guru lôn Abi Abbas Al-Mursi. Abu Abbas Al-Mursi merupakan generasi kedua daripada tarekat Asy-Syadziliyah. Generasi pertama atau penggagas Abu Hasan Asy-Syadzili, kemudian dilanjutkan oleh Abu Abbas Al-Mursi, kemudian dilanjutkan oleh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Jadi kheun lé Teungku soe kheun nyan. Wa dakhala, Teungku Syareh cerita. Teungku Syareh cerita Ibnu Abbad. Masuk sidroe rajul ateueh Saidi, tuan guru lôn Abi Abbas Al-Mursi. Ureuëng Arab memang geuh nyan, meunyoe ulama keu syekh-syekh nyan Saidi geuh, walaupun hana geumeugurée langsung deh. Lagée Ibnu Abbad kan hana seumasa ngon Abu Abbas kan. Masuklah seorang rajul ateueh Saidi Abil Abbas Al-Mursi, semoga ridha lé Allah kepadanya, wa huwa yata'allamu lima bih. Dan dianya Abi Abbas Al-Mursi sedang merasa pedih bagi barang yang ada dengannya. Teungoh sakét gobnyan, nyang lam sakét nyan merasa, oh, merasa Aceh, merasa pedih. Pedih bak geuhadapi sakét. Yata'allam kan pedih deh, alimun, alim kan pedih. Dan dianya Abi Abbas itu merasa pedih bagi perkara yang ada bak gobnyan. Itu na sakét bak gobnyan, nyang gobnyan teungoh geurasa hana nyaman, merasa pedih, sakét. Faqala dzalika rajul, maka berkatalah demikian rajul yang tamong bunoe. Di na jamé nyang jak silaturahmi bak rumoh Abu Abbas, Abu Abbas teungoh lam kondisi sakét, nyang sakét gobnyan merasa hana nyaman ngon gara-gara sakét nyan. Ban trok jamé bunoe, peue atra geuucab lé jamé, "Afakallah ya Saidi. Semoga memberi afiat akan engkau oleh Allah, wahai Saidi." Afiat nyan as-sihah tammah na jih. Itu na makna laén al-quwwah, kekuatan. Semoga geubri kesehatan keu droeneuh, hai Saidi, lé Allah. Fasakata, watée geukheun nyan hana geuseuôt lé Abu Abbas, geuiem. Nak meudeh geukheun terima kasih kan? Ha, syukran, jazakallahu khairan jaza. Meudeh keu meunan kheun nyan hana. Hék geumeudoa lé jamé nyan, geuiem Abu Abbas, hana seuôt teupeu. Ha. Walam yujawibhu, dan hana geujaweueb lé Abu Abbas akannya rajul bunoe. Tsumma sakata dzalika rajul sa'ah, kemudian diam demikian rajul tamu bunoe satu sa'ah. Di jamé nyan hana geujeuet balik sapeue. Aku sama-sama iem. Ya, meutamong enggak deh bunoe, "Afakallahu ya Saidi." Lé Abu Abbas geuiem na seuôt. Jamé nyan hana geujeuet sapeue teuk, ka nyang geuiem. Wa qala, lé geuiem saboh sa'ah, geu Abu Abbas hana geupeugah sapeue. Geukheun lom lé rajul bunoe, "Allah yu'afika ya Saidi. Allah geubri kesehatan akan engkau, wahai Saidi." Geubalek kheun bacut. Nyang bunoe, "Afakallah." Nyang geupeuduek lafai Allah ikeue. "Allah yu'afika ya Saidi." Nyang hase sampai teusebut Allah ikeue. Aku hana geuseuôt sapeue. Jadi, kali kedua, geukheun lé rajul nyan, "Allah yu'afika ya Saidi. Allah geubri kesehatan akan engkau, wahai Saidi." Kana kadua geukheun, faqala lahu Syekh Abul Abbas. Maka berkata bagi rajul tamu bunoe oleh Syekh Abu Abbas, "Wa ana ma sa'altullah al-afiyah." Droe lôn hantom pernah lôn lakée akan Allah akan kesehatan. Faqad sa'altuhu al-afiyah, walladzi ana fihi wal afiyah. Faqad sa'altahu al-afiyah. Maka sungguh engkau meminta akan Allah akan afiyah. Ilôn droe lôn hantom lôn lakée bak Allah afiyah. Droeneuh trok uroe nyoe bak lôn ka neulakée afiyah. Walladzi ana fihi wal afiyah. Lôn bermula alladzi, yang bermula lôn dalamnya alladzi, dianya itu afiyah. Kondisi lôn uroe nyoe walau neu sakét makét, nyang keu nyan afiyah. Peue talakée lom? Ata na, peue talakée ata na? Ata na hana payah lakée lé. Lé jamé geuanggap sakét, kondisi sakét Abu Abbas nyan kon afiyah. Tapi lé Abu Abbas geuanggap nyan afiyah, hana payah lakée afiyah lé. Ata ka na, peue talakée? Engkau meminta akan Allah akan afiyah. Walladzi ana fihi wal afiyah. Bermula alladzi, yang bermula lôn dalamnya alladzi, dianya itu afiyah. Geuboh contoh laén. Hadza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad sa'alallah al-afiyah. Sungguh geulakée lé Allah akan afiyah. Oh, bunoe bék faqad sa'alta, sa'altu. Jadi phon geukheun lé jamé, geukheun lé Abu Abbas bak jamé, wa ana ma sa'altullah al-afiyah. Lôn hana lôn lakée akan Allah akan al-afiyah. Maka sungguh lôn lakée akan Allah akan al-afiyah, dan alladzi, yang lôn dalamnya alladzi, dianya itu afiyah. Neupeugah beurokon ya hana pernah geulakée afiyah bak Allah. Watée geulakée afiyah, kondisi gobnyan nyang na uroe nyoe nyang keu nyan afiyah nyang geulakée bak Allah. Geuba di contoh laén, ini Rasulullah geulakée bak Allah Taala akan afiyah. Dalam doa sembahyang na tapi wa'fu an, wa'afini, wa'fu anni na, wa'afini kan neubi afiat lé droen akan lôn. Rasulullah na geulakée bak Allah afiyah. Wa qad qala, dan sungguh geukheun lé Rasul bak keuseumpatan nyang laén, "Ma zalat akalatu Khaibar tu'awiduni, wal ana qad qata'at abhari." Sungguh geukheun lé Rasul bak keuseumpatan nyang laén, senantiasa akalah. Akalah nyan lukamah allati akalaha minasyatil masmumah. Suapan atau hidangan makanan nyang geupajoh lé Rasul dari hidangan gulai kambing yang diberi racun. Karena dalam peperangan Khaibar pernah Nabi diberi sie kaméng lé sidroe ureueng inong nyang sie kaméng nyan ka iboh racun. Akalah nyan makanan lagi. Makna akalah, akalah Khaibar, makanan nyang na lam peperangan Khaibar. Nyang dijamu lé sidroe ureueng sie kaméng keu Nabi, nyang nyata dudoe bak sie kaméng nyan ka iboh racun. Tapi Nabi sempat geumuntah, hana teuteulan. Tapi karena racun nyan kuat that, walau hana sempat neuteulan lé Nabi, sempat muntah, pokoknya sisa racun nyan tetap ilée lam darah Nabi. Jadi setiap tahun nyan kambuh penyakit Nabi gara-gara racun nyan kambuh. Tu'awiduni kan, diriwang woe bak lôn. Senantiasa akalah makanan beracun nyang na lam peperangan Khaibar, tu'awiduni, turaji'uni makna jih. Dikembali akan lôn, kambuh lagi maksud jih. Nyan padahai Nabi neulakée afiyah. Meudeh karena Nabi neulakée afiyah, kan bék kambuh lé penyakit gara-gara racun nyan. Tapi hana, tiep-tiep thon riwang woe sabe, tiep-tiep thon riwang woe. Sampai watée saat menjelang thon keuneuk wafeuet, neukheun lé Nabi nyan saat menjelang thon keuneuk wafeuet, "Wal ana qad qata'at abhari." Sekarang sungguh telah memutuskan ianya racun nyang na bak makanan bunoe, abhari, akan urat nadi lôn. Sehingga nyan menjadi penyebab Nabi wafeuet. Gara-gara diracun dengan sie kaméng nyang iboh racun nyoe lam peperangan Khaibar. Nyan padahai Nabi neulakée afiat tapi. Bih karena meudeh neulakée afiat, meudeh kan bék peue kan, bék keunong penyakit gobnyan gara-gara makanan beracun bunoe. Tapi keunong cit, mungkin afiat bak Allah lagée nyan. Maka lé Abu Abbas bunoe kan han geuseuôt watée ureueng lakée afiat. Karena nyang teungoh geualami nyan, nyan afiah. Sabab Nabi sabe geulakée afiah, tapi bak saboh watée Nabi geupeugah senantiasa makanan nyang meuracôn nyang na lam peurangan Khaibar diwoe bak lôn, dikeumbali bak lôn. Lôn uroe nyoe ka dikoh urat nadi lé makanan beuracôn nyan. Ka habéh saboh. Nyan, Saidina Abu Bakar, nyan nabi, seorang rasul. Dan Saidina Abu Bakar khalifah. Sa'alallahul afiyah, geulakée akan Allah akan afiyah. Wa ba'da dzalik mata masmuman. Óh lheueh geulakée afiyah, meuninggai Abu Bakar lam keuadaan diracôn cit. Deh kana ka geulakée afiyah, keu bèk meuninggai lam keuadaan racôn. Berarti afiyah bak Allah gobnyan untuk meuninggai lam keuadaan racôn. Nyan nyang afiyah bak Allah. Ka, kemudian wa Sayyidina Umar, Sayyidina Umar radhiyallahu an, khalifah kedua, sa'alallahul afiyah, geulakée akan Allah akan afiyah. Wa ba'da dzalik mata mat'unan. Sesudah demikian lakée afiyah, meninggal gobnyan dalam keadaan ditusuk. Itu lé Abu Lu'lu'. Ya, Abu Lu'lu' kah? Abu Lu'lu' yang menusuk Saidina Umar. Meudeh kana geulakée afiyah, meninggal dalam keadaan wajar. Bèk sampai gara-gara ipoh juga. Wa Sayyidina Utsman, dan Sayyidina Utsman, khalifah nyang keulhèe, semoga ridha lé Allah padanya, sa'alallahu ta'ala al-afiyah. Geulakée lé Saidina Utsman akan Allah Taala akan afiyah. Wa ba'da dzalik mata madzbuhan. Sesudah demikian meninggal nyang akan disembelihkan. Iko daku. Itu nyang poh Saidina Utsman na saboh kelompok kecil, di antaranya itu Al-Ghafiqi. Nyang ureueng nyan cikal bakal Khawarij, ya, Khawarij, ya. Ha. Nyan nyang poh Saidina Utsman. Padahai geulakée afiyah je kan. Dan Saidina Ali radhiyallahu an geulakée akan Allah akan afiyah. Wa ba'da dzalika mata maqtulan. Sesudah lakée afiyah, meninggal gobnyan dalam keadaan dibunuhkan jih. Itu nyang poh Ibnu Muljam. Nyoe ureueng inong nyang racôn Nabi bunoe nan gobnyan Zainab binti Haris. Zainab binti Haris nyan nyang racôn Nabi. Abu Bakar nyan keuh racôn nyang meusigoe saboh hidangan ngon Nabi pajoh. Jadi, neupeugah sahabat dan rasul, rasul dan khulafaur rasyidin mampeuet droe, mamandum geulakée afiyah bak Allah. Tapi kenyataan dudoe kiban. Meninggai ureueng nyan kan ngon cara nyang tidak wajar cit, ngon cara tragis meunan dipoh. Padahai geulakée afiyah cit. Tapi sabe lakée afiyah. Maka jih jamé nyang lakée afiyah keu Abu Abbas bunoe, hana geujaweueb lé Abu Abbas. Karena gobnyan geuanggap kondisi sakét makét gobnyan nyan kian afiyah nyang geubri lé Allah. Keupeue talakée, nyan pilihan Allah keu geutanyoe. Keupeue tapiléh laén nyang kon pilihan Allah. Ka. Fa idza sa'altallaha ta'ala al-afiyah, ho baru kitab. Maka apabila engkau meminta akan Allah Taala akan afiyah, fas'alhu min haitsu ya'lam annaha laka afiyah. Maka lakée olehmu akan Allah dari sekira-kira yang geuteupeue lé Allah bahwa sungguh afiyah itu untuk kamu, itulah afiyah sebenarnya. Jadi, watée talakée afiyah bak Allah, tameulakée, "Ya Allah, nyoe afiyah nyang na lam iéleumé Droe neubi keu lôn. Bék afiyah meunurot lôn." Sabab hana teuntée afiyah meunurot tanyoe kadang bak Allah keu meunan afiyah. Bukti jih Nabi dan Khulafaur Rasyidin sabe geulakée afiyah, tapi kenyataan dudoe kon lagée afiyah nyang tapike lé geutanyoe. Maka geulakée afiyah nyang lam iéleumé Droe, wahai Allah, neubi keu lôn afiyah, afiyah nyan. Bék afiyah meunurot pilihan lôn. Intaha, habéh ianya haba Abu Abbas Al-Mursi. Fa'alal abdi. Nyang kesimpulan daripada syareh Ibnu Abbad, maka ateueh lazim ateueh hamba ayusallima nafsah ila maulah, bahwa ditaslim, diserahkan akan jiwanya kepada Tuhannya. Wa ya'lam, dan jiteupeue lé si hamba, diyakini lé si hamba, annal khiyarata lahu, bahwa sungguh pilihan baginya, baginya Tuhan. Fi jami'i ma bihi yatawalla, pada seluruh barang yang dengannya barang yatawallahu, diurus lé si hamba atau geuurus lé Tuhan beujeuet. Pada seluruh barang yang dengannya barang geuurus lé Tuhan. Jadi, beutayakini lé tanyoe hamba, pertama, tataslim droe kepada Allah, taseurah peunoh kepada Allah. Nyang keudua, tayakini bahwa pilihan Allah keu geutanyoe bak seluruh barang nyang geuurus lé Allah nyan nyang terbaik. Wa in khalafa dzalika muradah wa hawahu, walau bertentangan demikian pilihan Allah akan maksud dan keinginannya. Walau pilihan Allah nyang geubri geutanyoe hana sesuai lagée keuheundak geutanyoe, hana sesuai lagée heuet atau hawa nafsu geutanyoe. Harôh tayakini bahwa pilihan Allah nyan nyang terbaik. Fa idza da'a wa talaba min maulahu syai'an, maka apabila berdoa lé si hamba dan dituntut, diminta daripada Tuhannya akan sesuatu, yara, niscaya melihat ianya si hamba, anna lahu fihi maslahah. Melihat ianya si hamba akan bahwa sungguh baginya si hamba pada sesuatu nyan itu na maslahah. Huköm nan. Maka apabila berdoa ianya si hamba dan meminta daripada Tuhannya akan sesuatu yang dianggap lé si hamba bahwa sungguh baginya hamba pada sesuatu nyan itu na kebaikan, aikana bil ijabah la muhalah. Niscaya diyakini lé si hamba dengan penerimaan doa dari Tuhan tidak mustahil. Jadi, meunyoe nyang talakée dan tameudoa bak Allah nyan sesuatu nyang meunurot anggapan tanyoe na keubaikan inan, nyan tayakini geuteurimong. Asai nyang talakée nyan bék keuburukan, bék keujahatan atau maksiat. Tayakin geuteurimong. Man teurimong teuk na geupeugah ukeue, kadang-kadang geutunda pemberian uroe akhirat hana geubri donya. Nyang doa teutap geuteurimong, hana mustahil. Keudali hana mustahil geuteurimong doa, kheun Allah Taala, "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum." Kheun lé Tuhan kalian, "Ud'uni, berdoalah kalian akan Aku, niscaya Aku perkenankan bagi kalian." Dan kheun Allah Taala lom, "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'watad da'i idza da'an." Apabila ditanyakan engkau, hai Muhammad, oleh hamba-Ku tentang Aku, maka sesungguhnya Aku itu Maha Dekat, Aku perkenan akan doa orang-orang yang berdoa apabila berdoa akan Aku. Nyang inan dari dua boh ayat nyan menunjukkan bahwa penerimaan doa pasti, tidak mustahil. Cuman doa nyang geuteurimong nyan peue na geupeutrok keu geutanyoe watée saat i donya, nyan nyang hana pasti. Bisa jadi geukeubah untuk uroe akhirat. Wa an Jabir radhiyallahu an, dan na lom daripada Jabir radhiyallahu an, qala, berkata Jabir, "Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul," lôn deungoe akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata ia, "Ma min ahadin yad'u bidu'ain illa atahullahu ma sa'ala au kaffa anhu minas su' mislah, ma lam yad'u bi ismin au qati'ati rahmin." Tidak daripada seseorang yang berdoa dengan satu-satu doa, kecuali geupeudatang akan orang tersebut lé Allah akan apa yang dia minta, atau geuteugah lé Allah daripada orang tersebut daripada kejahatan akan miseul doa, selama dia tidak berdoa dengan perbuatan dosa dan tidak berdoa dengan perkara yang memutuskan tali silaturahim. Di cara penerimaan doa na dua, adakala geubri peue nyang talakée atau geuteugah geutanyoe daripada keujahatan. Geuteugah geutanyoe daripada keujahatan miseul doa, makna jih, saboh tameudoa, saboh keujahatan geuteugah. 10 goe tameudoa nyang hana geubri lagée nyang talakée, 10 boh keujahatan ka geuteugah. Jadi faedah dari doa teutap na. Meunyoe hana geubri peue nyang talakée, geuteugah dari geutanyoe keujahatan. Kadang-kadang nyoe akan tertimpa saboh keujahatan atau saboh hal nyang broken mencelakakan. Gara-gara hana tameudoa, nyang Allah hana geubri lagée talakée, geutuka ngon geuceugah dari keujahatan bunoe. Geuteugah daripadanya hamba nibak keujahatan akan miseul doa. Makna miseul doa, arti saboh tameudoa, saboh keujahatan geuceugah. Limong boh tameudoa, arti limong boh keujahatan nyang geuceugah. Seulama nyang tameudoa nyan bék peukara dosa dan bék peukara nyang memutuskan silaturahim. Wa an Anas radhiyallahu an, dan daripada Anas radhiyallahu an, nyang Anas geucok daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala, berkata Nabi, "Ma min da'in yad'u illa stajaballahu lahu da'watah, au sarafa anhu mislaha su'an, au hatta min dzunubihi bikadariha, ma lam yad'u bi ismin au qati'ati rahmin." Tidak daripada orang yang berdoa ia, kecuali geupeurkeunankan lé Allah baginya akan doanya, atau geupaleng lé Allah daripadanya hamba akan miseul doa akan keujahatan, atau geuhapus lé Allah dari dosanya dengan kadar doa, selama dia tidak berdoa dengan dosa atau memutuskan tali silaturahim. Nyoe beda ngon hadis likot, meunyoe na tambahan geuhapus dosa. Nyang likot kan geuteugah keujahatan tok. Jadi, Faedah daripada doa adakala geubri lagée nyang talakée, atau geupeupaleng keuceulakaan atau keujahatan dari geutanyoe, atau geuhapus dosa. Fa idzan al-ijabatul mutlaqah silatun likulli da'in bihaqqin hasbama waradal wa'dus sidqu. Maka ketika itu, penerimaan Allah yang secara mutlak. Makna penerimaan Allah secara mutlak, bék takalon geuteurimong beukhusus lagée talakée. Ateueh nama geuteurimong ilée. Doa pasti geuteurimong. Ma nyang geubi keu geutanyoe, imma ata nyang talakée, imma geuteugah daripada keujahatan, imma geupeuampon dosa. Berarti secara umum kan na teurimong kan? Doa tetap na geuteurimong, nyang makna ijabah mutlakah. Ijabah mutlakah nyan silatun, sampai bagi tiep-tiep orang berdoa. Bihaqqin, dengan pasti. Hasbama, sekira-kira na datang janji yang benar dari Allah. Janji yang benar di ateueh pat lam ayat bunoe. Na datang janji yang benar dari Allah bahwa setiap doa nyoe pasti geuteurimong. Berarti ijabah secara mutlak trok ke setiap ureuëng yang berdoa. Cuma nyang trok nyan teuh adakala geupeuampon dosa, ataupun geupeujiôh keujahatan, ataupun geubi lagée nyang talakée. Illa annal ijabah amruha ilallah. Kecuali bahwa sungguh penerimaan doa itu perkaranya diserahkan ke Allah. Yaj'aluha mata sya'. Geujadi lé Allah akan penerimaan doa nyan kapan Dia berkehendak. Maka bunoe tapeugah, ad-du'a ibadat wal istijabah tafaddul wa ikramun minallah. Terserah ke Allah kapan geujok. Nyang doa pasti geuteurimong. Cuman terserah ke Allah pajan geujok keu geutanyoe. Karena nyan hak Allah, na hak veto geutanyoe. Wa qad yakunul mana' wa ta'akhurul ata', ijabah wa ata' liman fahima anillahi ta'ala dzalik. Terkadang-kadang adalah mana'. Mana' arti pencegahan atau geuteugah hana geuteurimong doa. Wa ta'akhur ata'. Terkadang-kadang adalah meunegah Allah daripada teurimong doa dan tertakhir pemberian lagée nyang tameudoa, itu penerimaan dan pemberian. Jadi, tanyoe kadang-kadang nyang deuh takalon pemberian Allah beusesuai lagée nyan. Padahai geutakhé hana geubi, nyan juga pemberian. Karena meunoe hana pantas. Tanyoe gohlom pantas tamiliki ata nyan, geutakhé lé Allah bak 2020 baru geubi. Enteuk watée na baru teuingat, "Oh, biet keu han geubi lé roh nyan." Ha. Sama dengan takhé dari Allah nyan juga pemberian, penerimaan. Hana takheun hana geuteurimong-teurimong keu hék meudoa. Padahai hana geubi ilée nyan justru geuteurimong. Lagée miseue aneuk miet mantong SMP yue bloe Honda Ninja bak yah hai. Maka hana geubloe ilée, teungoh tamat SMA baru geubloe. Ha, nyan takhé geubi nyan, nyan keuh geudeungoe haba jih. Ha. Ikheun bak yah neubloe Honda Ninja Double R saboh. Jih mantong sikula SMP. Ha, geutakhé lé ayah hana geubi ilée. Nyan takhé ayah hana geubi ilée Honda watée mantong jih SMP, geubloe watée ka masa kuliah. Nyan ijabah keu jih, geuteurimong keu jih. Nyan keuh ureuëng nyang muphom sagai nyang geupahami nyang ijabah. Nyoe taeu seucara lahé bunoe, nyang tapahami nyan kan penolakan, penolakan nyan kan ijabah. Maka nyang deuh ata nyan ngon basirah, sabab basirah melihat kepada ma'ani, kon ngon basar deuh. Muphom kan maksud neupeugah nyoe? Kadang-kadang adalah penolakan dan penundaan pemberian itu ijabah dan pemberian. Penundaan pemberian, nyan pemberian kira. Bagi soe menganggap nyan pemberian? Bagi orang yang memahami daripada Allah akan demikian. Fala yai'as, maka tidak putus asa oleh hamba daripada karunia Allah. Idza ra'a man'an, apabila melihat akan penolakan, au ta'khiran, atau penundaan pemberian. Wa in alaha, walaupun telah meminta dengan cara mendesak atau yang meluméh-luméh dalam doanya dan permintaannya. Alaha kan meminta dengan terus mendesak, yang mana alaha, alaha. Jadi, tanyoe hamba hanjeuet berputus asa pada karunia Allah, watée takalon Allah geutolak doa geutanyoe dan ka geutakhé penerimaan daripada doa tanyoe. Walau keudeh ka tameuluméh-luméh lam doa dan lam meulakée, jadi ka tameulakée dengan cara terus mendesak, nyan makna alaha. Wa qad yakunu ta'khiru dzalika ilal akhirat khairan lahu. Terkadang-kadang adalah penundaan demikian doa ke negeri akhirat itu lebih baik bagi orang tersebut. Bèk gèt tunda keu uroe akhirat, maka nyan hana geubi inoe donya. Na ceurita nyan ureueng lam syeuruga teungoh geumeuseunang-seunang idéh, geukalon sagoe bintéh geuh nyan ka gadôh aneuk bata sineuk. Karena aneuk bata bintéh lam syeuruga kan dari meuh, dari peurmata, dari mangga. Geukalon ka ruhueng, geutanyong, "Ho ka, peue ka ruhueng kama lôn, hana lé bata sineuk?" Peugah lé Allah Taala, "Goe teuh donya brat that ka meulakèe. Na brat that ka meulakèe di teuh donya, ka sering-sering that meulakèe, lôn bi. Ka kureueng di akhirat jatah." Hana ka geujok inoe donya. Maka peugah inoe geutakhé nyan uroe akhirat, kadang-kadang leubeh gèt keu geutanyoe. Faqad jaa, maka sungguh na warid, na datang lam seubahagian hadis, yub'atsu abdun fayaqulullahu ta'ala. Dibangkitkan akan seorang hamba uroe akhirat singoh, maka geukheun lé Allah Taala lahu baginya hamba, "Alam amuruka bi raf'i hawaijika ilayya?" Fayaqulu, "Na'am." Apakah dulu tidak aku perintah kamu dengan melapor segala kebutuhan kamu kepadaku? Fayaqulu, "Na'am." Maka kheun hamba bunoe, "Na'am, yo ya Allah, na neupeurintah. Wa qad rafa'tuha ilaika, dan ka lheueh lôn lapor ubena kebutuhan lôn di donya keu droeneuh." Fayaqulu, maka kheun Allah Taala, "Ma sa'alta syai'an illa ajabtuka." Tidak engkau minta akan sesuatu kecuali aku perkenan akan kamu padanya sesuatu. "Walakin najjaztu lakal ba'dha fid dunya." Tetapi aku tunai bagi kamu sebahagian kebutuhan di dunia. "Wa ma lam unajjizhu fid dunya wa huwa mudakhkhar laka." Dan apa yang tidak aku tunai akannya di dunia, maka itu telah disimpankan, didepositokan untuk kamu. Fakhudz al-an, cok pat kan. Hatta yaqulu dzalikal abdu, sehingga ikheun lé demikian hamba, "Laitahu lam yuqdha li hajah fid dunya." Adak meudeh bèk geutunai sapeue hajat keu lôn di donya. Ha, uroe akhirat baru takheun singoh. Sabab taeu le that geubi. Hana seubanding ngon lagèe nyang talakèe inoe di donya. Nyang keu uroe akhirat singoh boleh teubiet su nyan. Ma dak jeuet na meusapeue bèk geubi peue nyang lôn lakèe. Muphom ya? Sampai taulang lom makna. Bak na ureueng tanggal 2 taulang ya teuk hoka. Maka kheun dibangkitkan akan seorang hamba, maka kheun Allah Taala lahu baginya hamba, "Alam amuruka bi raf'i hawaijika ilayya?" Apakah tidak aku perintah kamu dulu dengan melapor semua kebutuhan kamu kepadaku? Fayaqulu, maka kheun hamba bunoe, "Na'am." Na, wahai Allah. Wa qad rafa'tuha, dan ka lheueh lôn lapor akannya kebutuhan kepada droeneuh. Fayaqulullah, maka kheun Allah Taala, "Ma sa'alta syai'an illa ajabtuka." Tidak engkau minta akan sesuatu semasa hidup di dunia dahulu, kecuali semua aku perkenan kamu padanya sesuatu. Ubena nyang ka meulakèe di donya mandum na lôn teurimong, kheun Allah. Walakin, tetapi kata Allah, "Najjaztu lakal ba'dha fid dunya," aku tunai bagi engkau akan sebahagian permintaan watèe donya. Na sebahagian permintaan kah watèe donya ka lôn bi, kheun Allah Taala. "Wa ma lam unajjizhu," dan barang yang tidak aku tunai akannya di dunia, "fahuwa mudakhkhar laka." Maka barang tersebut telah disimpankan untuk kamu. Geutroh, didepositokan untuk kamu. Fakhudz al-an, fakhudhu al-an. Maka ambil olehmu akan mudakhkhar tersebut sekarang. Hatta yaqula dzalikal abdu, sehingga watèe lheueh geucok ata nyang ka geukeubah lé Allah keu uroe akhirat, geukheun lé demikian hamba bunoe, "Laitahu," mudah-mudahannya hal wa sya'an, "lam yuqdha li hajah fid dunya," tidak ditunaikan bagi lôn akan satu hajat pun di dunia. Nyan hajatun kan nakirah kan? Nakirah pada siyak nafi bi faedah pada umum. Makna jih mudah-mudahan hal wa sya'an tidak ditunaikan bagi lôn seluruh hajat dalam dunia. Saboh hajat dak jih bèk geuteurimong roh nyan. Nyan gara-gara na geujak jok ladôm di donya ka kureueng di akhirat. Wa qad warada an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ma'nan nahyu anil isti'jal fi ijabati du'a. Fi qaulihi yustajabu li ahadikum ma lam yu'ajjil, fayaqulu qad da'autu falam yastajib li. Dan sungguh warid daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oleh pengertian larangan daripada isti'jal fi ijabati du'a, pada penerimaan doa. Pada sabdanya Rasul, "Yustajabu li ahadikum," diperkenankan doa bagi salah seorang kalian selama dia tidak melakukan isti'jal. Apa itu isti'jal? Fayaqulu, maka sabda Nabi, Fayaqulu, maka berkata seseorang yang berdoa, nyan makna isti'jal, "Qad da'autu, sungguh telah aku berdoa, maka tidak memperkenan Ia bagiku." Nyan kan makna isti'jal. Jadi lam hadis Nabi jelas neutafsir makna isti'jal dan neularang isti'jal dalam ijabah doa, yaitu neupeugah Nabi, Allah Taala geupeurkeunankan doa keu geutanyoe hamba seulama bék ta-isti'jal. Kiban makna isti'jal, ikheun lé si hamba, "Qad da'autu falam yastajib li." Ka lheueh lôn doa hana geuistijabah lé Allah bagi lôn. Nyan sering mak ureueng tanyoe kah? Hai meudoa na teurimong-teurimong. Hai tameudoa bila. Siat tameudoa na teurimong-teurimong. Nyan isti'jal. Isti'jal salah satu manek untuk geuteurimong doa. "Man ista'jala qabla awanih," dia uqiba bihirmani. Ulôn. Wa qad da'a Musa wa Harun, dan sungguh geumeudoa lé Musa dan lé Harun alaihimassalam ala Fir'aun. Sungguh geumeudoa lé Musa dan Harun ateueh keduanya kesejahteraan, meularat ateueh Fir'aun pada barang nyang geuceurita lé Allah dengannya barang mengenai keduanya Musa dan Harun, seukira-kira geukheun lé Allah lam Al-Quran. Qala, kheun Musa, seukira-kira geuceurita lé Allah lam Al-Quran, kiban ceurita idéh, qala Rabbuna, qala, kheun lé Musa, Rabbana tmis, kamoe itmis ala amwalihim. Neubinasakan lé Droen ateueh harta mereka itu, Fir'aun dan kaumnya. Wasydud ala qulubihim, neutôb lé Droen ateueh até mereka itu, maka watée ka neutôb até, lam yu'minu, hana meuiman lé awaknyan, hatta yaraul adzabal alim, sehingga ikalon lé awaknyan akan azab nyang peudeh. Nyan ban doa karena ka keuhilangan keusabaran dari Nabi Musa. Dua-dua geuh ngon Nabi Harun geumeudoa. 40 thon barô geuijabah lé Allah. Hana geupeugah lam tafsir. 40 thon. Teuh barô dua uroe tameudoa hana hasil sapeue, ka patah seumangat. Nabi Musa dua-dua geuh ngon Nabi Harun geumeudoa, pangkat nabi lam ureueng nyan, kon hamba biasa, tapi 40 thon barô geuteurimong lé Allah Taala. Nyang isi doa jih, "Rabbana tmis ala amwalihim wasydud ala qulubihim." Wahai Po kamoe, neubinasa lé Droen ateueh harta mereka itu Fir'aun dan kaumnya, wasydud, dan neutôb lé Droen. Tôb makna jih, meunyoe lam tafsir geuhai, "Itmis ala amwalihim, aqibhum ala kufrihim bi ihlaki amwalihim." Neuseksa lé Droen akan mereka itu ateueh kekufuran mereka itu dengan cara membinasakan harta mereka itu. Nyan makna lam tafsir. Nyoe wasydud ala qulubihim, makna jih amnihum al-iman, atbi ala qulubihim. Neuteugah lé Droen akan mereka itu daripada beriman dan neucab ateueh até awaknyan bubek roh meuiman. Nyan makna wasydud ala qulubihim. Summa akhbara annahu ajaba du'aahuma biqaulihi subhanahu wa ta'ala, "Qad ujibat da'watukuma fastaqima wa la tattabi'anni sabilal ladzina la ya'lamun." Kemudian geupeukabar lé Allah nyan oleh 40 thon. Annahu, bahwa sungguh Allah ka geuteurimong akan doa keduanya Musa dan Harun. Dengan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Sungguh telah diperkenankan akan doa kedua kamu, wahai Musa dan Harun. Fastaqima, maka istiqamahlah kamu. Wala tattabi'an, dan jangan kamu mengikuti akan jalan-jalan orang yang tidak mengetahui apa-apa." Qalu, ha, geukheun lé mereka itu, ho na peugah cit, keu lam tafsir mantong. Geukheun lé mereka itu ulama, "Wa kana baina qaulillahi ta'ala lahuma qad ujibat da'watukuma wa hilak Fir'aun arba'una sanah." Adalah antara kheun Allah Ta'ala bak Harun dan Musa, "Qad ujibat da'watukuma," nyang geukheun, dan binasa Fir'aun tenggelam lam laôt 40 thon. Nyan lheueh geuseuôt lé Allah ka lôn teurimong. Antara geuseuôt ngon keujadian 40 thon. Peue lom tanyoe hana geuseuôt. Nabi Musa ngon Nabi Harun lheueh meudoa geuseuôt lé Allah, "Qad ujibat da'watukuma." Fastaqima, peurintah, beulurus, beuistiqamah. Tapi antara jawaban Allah dengan keujadian 40 thon masa. Qala Sayyidi Abu Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu anhu fi qaulihi ta'ala fastaqima. Nyan makna fastaqima dalam ayat. Kheun Tuan Guru lôn Abu Hasan Asy-Syadzili, semoga ridha oleh Allah padanya, pada geutafsir firman Allah fastaqima. Peue makna fastaqima? Ai ala adami isti'jali ma talabta, talabtuma, wala tattabi'anni sabilal ladzina la ya'lamun, hum alladzina yasta'jilunal ijabah. Nyan makna jih. Jadi lam tafsir menurut Abu Hasan Asy-Syadzili, makna fastaqima nyang geupeurintah lé Allah kepada Musa dan Harun, makna jih, luruslah kamu, wahai Musa dan Harun, di atas tidak menuntut segera apa yang kamu minta. Nyan makna fastaqima. Bék meulakée beubagaih trok. Jadi, lôn ka lôn teurimong doa gata mandua, tapi bék lakée beubagaih trok. Nyan makna fastaqima. Wala tattabi'anni, dan jangan kamu, kedua-dua kamu mengikuti akan jalan orang-orang yang tidak mengetahui. Maksud orang-orang tidak mengetahui nyoe, hum alladzina yasta'jilunal ijabah. Orang-orang yang meminta segera akan penerimaan doa. Wa nahika. Nyoe keu geutanyoe. Nahika kafika. Dan cukup untuk kamu nisbah kemuliaan dan keberuntungan barang yang hasil baginya, Musa bisababi mudawamati doa, dengan sebab mudawamah doa, min mahabbatillah, pane barang nyang hasil nyan daripada cinta Allah, wa muwafaqati ridhahu, dan muwafaqah dengan nyang geuridha lé Allah. Nyan kon bagi Musa, bagi seorang ju, bagi seseorang yang berdoa. Cukup untuk kamu kemuliaan dan keberuntungan barang yang hasil bagi ureuëng meudoa dengan sebab mudawamah doa, pane barang nyan nibak mahabbah Allah dan muwafaqah ridha Allah. Bukankah dalam kehidupan ini mencari keridhaan Allah dan kecintaan Allah? Dalam kehidupan ini mencari keridhaan dan cinta Allah kepada geutanyoe, gara-gara tamudawamah doa walaupun hana geubi, minimal ka tarumpok ata nyan. Meunyoe nyan ka tarumpok, ka seb nyan keupeue meucéh beugeujuk ata nyang talakée. Ka seb nyan neupeugah, ka seb keumuliaan dan keubeuruntungan keu geutanyoe, hasil keu geutanyoe nyang meudoa deungon seubab mudawamah doa mendapat mahabbah Allah dan seusuai geutanyoe lagée nyang geuridha lé Allah. Keupeue that takeujar tapaksa keuheundak beugeubi lagée nyang taheuet lé tanyoe. Kadang-kadang nyang lagée taheuet lé tanyoe hana geuridha lé Allah. Deungon tataslim tateurimong peue nyang geubi sama deungon tanyoe ka muwafaqah, tapeuseusuai droe deungon nyang geuridha lé Allah keu geutanyoe. Sedangkan tujuan udeb cit untuk mencari keridhaan Allah. Faqad ruwiya, maka sungguh diriwayatkan orang pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, bahwa sungguh Nabi berkata ia, "Innallaha yuhibbul mulahina fid du'a." Bahwa sungguh Allah menyukai akan orang-orang yang meminta dengan terus-menerus dalam berdoa. Ureuëng meuleumeh-leumeh, leumeh-leumeh lam berdoa, Allah galak keuh. Beda ngon tameulakée bak makhluk, nyang meuleumeh-leumeh hana galak, tatasot leubeh keu meunan teuh. Siat goe seudeukah, siat seudeukah. Ya, ureuëng bi seudeukah bacut, singoh ka lé lom. Hei kheun, siat goe seudeukah. Allah Taala han geukheun siat goe doa. Ha. Di Allah galak keu ureuëng meuleumeh-leumeh pada doa. Wa qad jaa, dan sungguh datang saboh hadis, sungguh datang dalam hadis, dan sungguh na warid atau datang dalam saboh hadis, oleh peue datang. Nyang paé jih jumlah nyan ju. Qala, na geukheun lé Jibril alaihissalam, "Ya Rabbi, hai Po lôn, abduka fulan, iqdi lahu hajatah." Wahai Po lôn, na hamba droeneuh si pulan. Nyang ka bi geupangkas-pangkas ka geukoh. Asai droe meunoe na hamba droeneuh si pulan deh meudoa sabe keu droeneuh. Tieb-tieb beungoh kalon sabe meudoa, kon neujok udeh lagée lakée. Ha. Jadi na warid lam saboh hadis, geukheun lé Jibril alaihissalam, "Wahai Po lôn, hamba droeneuh si pulan, iqdi lahu hajatah." Neutunai lé droeneuh baginya si pulan akan hajatnya. Fayaqulu, maka berkata Allah, "Da'u abdi, biarkan olehmu akan hamba lôn. Fa inni uhibbu an asma' sautah." Karena bahwa sungguh lôn, ulôn sukai bahwa lôn deungoe akan suaranya. Sabab meunyoe lôn bi han meudoa lé. Ha, jadi watée han geubi karena siat meulakée, galak u deungoe suara jih. Ha. Lagée tanyoe tapayang aneuk miet keunan. Keunan keu geudhôt kadang teuh tawoe gampông tapayang adék aneuk kak teuh. Kan geudhôt lé kak hai ka payang-payang, galak guru lôn na. Kana teuôt lé. Talakée ureuëng gampông han tabi tapayang-payang lé. Allah Taala lagée nyan cit ngon tanyoe hamba. Di kana galak geudeungoe suara tanyoe sehingga han geubi, sabab nyoe geubi ka tahenti meudoa, han tameudoa lé. Maka kadang-kadang penundaan penerimaan dari doa nyan kon karena hana geuteurimong, karena Allah galak geudeungoe suara tanyoe. Nyan lah hadis nyang geujelaskan. Geuriwayat hadis nyan lé Anas bin Malik daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia hadis marfu. Wa muqtada hadza anna minan nas may yu'ajjilullahu lahu nawala hajatih. Bermula kehendaki ini penjelasan dari hadis-hadis bunoe, bahwa sungguh sebahagian daripada manusia itu ada orang yang disegerakan oleh Allah bagi orang tersebut akan pemberian kebutuhan atau hajatnya. Likarahati sautih, karena Allah tidak menyukai suaranya. Hana galak geudeungoe su, geujok ju. Nah, keunan dia tengok meunan cit. Dan data hubungan tanyoe ngon Allah kadang-kadang mirip lagée hubungan tanyoe ngon sesama droe teuh, lagée hubungan tanyoe ngon ureuëng chik. Kadang-kadang hai geudeungoe geujok, geubi beusak hom. Keunan ada ureuëng kajok geudeungoe, tadeungoe di lakée tatasot. Allah Taala lagée nyan cit. Nyata ata geupahami daripada hadis. Bunoe nyang mantok dalam hadis na penundaan doa gara-gara Allah galak geudeungoe su ureuëng meudoa, sehingga geutunda han geubi, mangat meudoa meulakée sabe-sabe. Ha, muphom jih? Berarti na nyang geuseugerakan geubi gara-gara han geudeungoe su. Nyang muphom, nyang meunoe mantok hadis ka meunoe. Nyang muphom jih berarti na nyang geubi gara-gara benci suara. Sama na muqtada inoe ka muphom. Muphom ini hadis bahwa sungguh sebahagian manusia itu ada orang yang geusegera lé Allah bagi orang tersebut akan memberi hajatnya karena geubenci suaranya. Wa qad ruwiya hadzal ma'na aidan mansusan, dan sungguh na diriwayatkan orang akan ini muphom secara sareh. Nyan ata muphom meunoe, tapi na ureuëng peugah na riwayat lam hadis nyang secara sareh memang bahwa Allah Taala geubi segera pemberian dari doa bunoe karena benci suara. Nyang keuh anda takut, sebab tujuan udeb tanyoe untuk mencari ridha Allah, mencari mahabbah Allah. Jadi hanjeuet seunang watée tameudoa nyan geupeutrok. Sabab hana teututup kemungkinan bisa-bisa geubi peue nyang talakée bak Allah, karena Allah benci keu geutanyoe. Padahai tujuan tanyoe udeb untuk mencari ridha dan mahabbah Allah. Maka hanjeuet geutanyoe seunang ka geupon talakée, alhamdulillah, peugah acara syukuran lom khauri ka geupeutrok lé Allah, peue nyang tameulakée, peugah pengumuman lom, peugah aman saboh nyan. Kadang-kadang bisa-bisa karena Allah han geudeungoe lé. Beungéh han geu-eu. Han geu-eu, han geudeungoe su di tiep malam pép-pép tu. Geujok ju. Nyoe ka salah peuduek, ka peugah syukuran nyang beuteupeue dah. Taru jih kan syukur nyan. Kiban syukur nyan Allah Taala ka han geudeungoe geutanyoe, beungéh geutanyoe. Masa syukur ateueh beungéh Allah. Falyakun abdu, maka hendak adalah si hamba khaifan min dzalika inda ta'jili ijabati du'aih. Khawatir atau takut nibak demikian Allah benci keu suara jih ketika menyegera penerimaan doanya. Ha, beunaya teuh bék merasa seunang watée geuteurimong peue nyang talakée. Qala Abu Muhammad Abdul Aziz Al-Mahdawi, kheun Abu Muhammad Abdul Aziz Al-Mahdawi, semoga ridha lé Allah padanya, "Kullu man lam yakun fi du'aih tarikan li ikhtiyarih wa radiyan bi ikhtiyaril haq, fa huwa mustadraj." Siapa saja yang tidak ada dalam doanya itu meninggalkan bagi pilihannya dan rida atau restu dengan pilihan Allah yang Maha Benar, maka orang tersebut mustadraj. Ureuëng istidraj kira. Tidak peureulée geubi lé Allah, nyan hanya jebakan. Jebakan Allah dalam bentuk nikmat. Atau kenikmatan yang semu istilah jih, kon kenikmatan pasti. Karena nikmat nyoe nyang ubé buet nyan untuk laknat, nyan kenikmatan semu, kon nikmat ubé buet. Hanya jebakan Allah. Jadi, meunyoe tanyoe lam doa, tafeto Allah beulagée heuet tanyoe, lagée ikhtiar tanyoe hana ridha dengan ikhtiar Allah, nyan tapeureulée geubi tanyoe geukira istidraj. Wa huwa mimman qila lahu uqdhu hajatah, fa inni ukrahu an asma'a sautah. Nyan ureuëng nyan itamong lam kategori ureuëng nyang geukheun bak jih, nyang dikheunkan bagi ureuëng nyan. Nanti Allah Taala geukheun bak malaikat kah? Nyang dikatakan bagi ureuëng nyan, "Uqdhu hajatah." Tunai lé kalian akan hajatnya, karena aku membenci bahwa aku dengar akan suaranya. Ka jok di bagah-bagah ju, aku dengar lé su jih. Ha, nyang takot roh lam ureuëng nyang geukheun meunan lé Allah. Maka dengan ka tabeuet kan ka na ileumèe, ka tateupeue. Sehingga tanyoe hana lé lam doa nyoe taveto, tainginkan beulagée heuet tanyoe. Minimal na tayakini lam até kiban nyang gét lam ileumèe Allah. Tentu karena tanyoe manusia, naluri manusia na menginginkan sesuatu yang cocok ngon keinginan. Walau ka talakée bak Allah nyang cocok lagée keinginan tanyoe, tapi tajazam lam até bahwa yang terbaik tetap menurut Allah. Dan begitu Allah geupenuhi permintaan geutanyoe dalam doa, bék langsung merasa senang. Ha, bisa-bisa peukheun penuhi permintaan tanyoe karena Allah Taala benci kepada suara geutanyoe. Fa idza kana fi du'ai ma'a ikhtiyaril haqqi ta'ala la ma'a ikhtiyari nafsih kana mujaban wa illam yu'ta, wal a'mal bi khawatimiha. Maka apabila ada seseorang dalam doanya beserta pilihan Allah yang Maha Benar, bukan pilihan dirinya, niscaya ada orang tersebut itu orang yang diperkenankan walau tidak diberikan. Jadi, meunyoe tanyoe tameudoa na tapulang peunoh keu pilihan Allah kon berdasarkan pilihan droe, nyan geutanyoe geukheun ureuëng geuteurimong lé Allah. Walau hana geubi pun talakée. Hana geubi talakée kiban ureuëng teurimong. Adak hana geubi pih ureuëng teurimong, geujok droe akhirat singoh. Ketimbang ureuëng geutulak meunoe hai geudeungoe su. Beungéh geuh. Ha. Jadi walau hana geubi, tetap geutanyoe mujaban, ureuëng nyang geuteurimong lé Allah. Man wal a'mal bi khawatimiha. Bermula segala amal itu diiktibarkan dengan akhirnya. Al ibratu bil khawatim. Nyang geukalon seuneulheueh kon phon. Peue mai donya geujok phon talakée. Talakée A geujok A, lakée B geujok B, hantom geutheun. Pih uroe akhirat hana buat sapeue. Nyang geuiktibar seuneulheueh kon dari awai. Al ibratu bil khawatim. Nyang geuiktibar seuneulheueh kon phon. Ha, ka kena lagée ureuëng jak dayah je. Telepon Cut Saleh di Geulasa. Ha. Geulasa Saleh keudeh Mafai, bang Glah Tujoh. Ka paléh jih ngon laén. Maka gét paléh phon, gét paléh phon dudoe Saleh ketimbang Saleh phon dudoe paléh. Sebab al ibratu bil khawatim, nyang geuiktibar seuneulheueh. Ha, inoe lagée nyan cit lam doa, walau hana geuteurimong inoe donya, tapi uroe akhirat singoh geubi. Nyang geukira tanyoe ureuëng geuteurimong cit. Sebab wal a'mal, bermula amalan yang geuiktibar itu bi khawatimiha, dengan seuneulheuehnya amalan. Ka abéh, intaha, abéh haba lam kitab, haba Abu Hasan Asy-Syadzili. Nyoe lanjutan Teungku Ibnu Abbad, nyang beda beutôi beu teuk, Pak. Upoh lé ka 8. Dah beutôi ya, beu teuk. Ha. Wa qad takunul ijabah murattibah ala syurutin la ilma lid-da'i biha. Wa tu'akhkhar li adami wuqu'i dzalik au ba'dhihi. Terkadang-kadang adalah penerimaan doa itu didasarkan atau terbina atas beberapa syarat yang tidak ada pengetahuan bagi orang berdoa dengan syarat-syarat tersebut, maka ditakhirkan penerimaan doa karena tidak terjadi atau tidak adanya demikian syarat-syarat tersebut atau tidak ada sebahagiannya. Tidak ada seluruhnya atau tidak ada sebahagiannya. Kadang-kadang untuk penerimaan doa dari Allah, na geudasarkan atau geuikat ngon padum-padum boh syarat baru geuteurimong doa. Nyang lé geutanyoe berdoa sendiri hana tateupeue na syarat nyan, sehingga hana tapeubuet. Ha, hana tapeubuet mandum atau hana tapeubuet ladum. Meutakhé teuk hana geuteurimong. Ta contoh, wa dzalika mislu wujudil idtirar. Bermula demikian, syarat yang geubina penerimaan doa tu syarat nyan itu umpama adanya idtirar. Adanya meularat atau hajat yang berat. Beuna meularat ilée, beutôi-beutôi idtirar, meuhajat that tanyoe keu Allah, baru teurimong doa. Kadang-kadang hana até tanyoe meudoa. Lagée lôn peugah bunoe, talakée bak Allah, beumudah rezeki, tapi dan teuingat keu kirém péng di gampông, dan teuingat keu abang nyang geumukat di Langsa, jeuet telepon sigoe kirém tu. Ka jih hana mudah rezeki, teutap di ujong-ujong paih telepon keudeh. Kan dalam doa kan teuingat di keudeh ni, kan taharap bak Allah 100%. Ha, kheun Allah Taala, "Amman yujibul mudtarra?" Adakah orang yang memperkenan akan orang yang berhajat? "Idza da'ahu," apabila berdoa akannya Allah. Ha, na ureuëng laén nyang perkenan permintaan ureuëng nyang ka meuhajat apabila berdoa. Ha, Nyan inan menunjukkan berarti baru geupeurkeunankan beumeuhajat. Ya kan? Yujibul mudtar. Nyan meunyo tapakai kaedah ti kan geutaklek dengan mushtaq. Lafaz mudtar kan mushtaq. Taklek dengan mushtaq memberitahu nyang jeuet keu ilat mushtaq, mushtaq min. Nah, ti teuta oi bak tafsir haba Allah Taala nyan, "Amman yujibul mudtar lidtirarihi." Adakah orang yang akan memperkenan orang-orang yang berhajat? Pakon diperkenan? Karena hajatnya. Ti salah saboh syarat geupeurkeunan doa beutôi-beutôi hajat lé, mah hana geupeurkeunan. Farattabal ijabah alal idtirar, maka geudasar atau geubina, makna rattaba geutertib atau geubina lé Allah akan ijabah ateueh beuna hajat. Baru geuteurimong beuhajat. Nyoe hajat hana that, nyoe hana geuteurimong. Dan geukheun lé seubahagian ureuëng arif, "Idza aradallahu ay yastajiba du'a abdin razaqahul idtirar fid du'a. Wal idtirar la yatahaqqaquhul abdu min nafsihi fi jami'i halatih." Apabila geuiradah lé Allah akan bahwa geupeurkeunan akan doa hamba, niscaya geureuzeki, geubri makna, makna rizqun i'ta. Geubri lé Allah akan hamba nyan akan hajat dalam doa. Nyoe Allah geuneuk teurimong doa sidroe hamba, nyoe geubi hajat ilée keu hamba nyan dalam doa. Wal idtirar, bermula idtirar la yatahaqqaquhu abdu min nafsi fi jami'i halati. Kiban pengertian idtirar, meuhajat that keu Allah. Itu hana ipeupasti akannya, hana ipeupasti akannya idtirar nyan lé hamba daripada dirinya hamba pada seluruh halnya hamba. Bak seluruh situasi dan hal si hamba beubék ipeupasti bak diri jih idtirar nyan. Berarti idtirar jih keu Allah tok, keu Allah tok-tok. Hana ipeupasti akannya idtirar lé hamba dari dirinya si hamba pada seluruh halnya si hamba. Nyan baru kheun idtirar, nyang mantong peutahkok bak droe mantong deuh keupada buet droe atau keupada useuha droe, hana kheun idtirar lom. Ha, nyoe lanjutan tafsir haba nyan ukeue ju nyan. Qala ba'dhum, kheun ba'dhum, "Al-mudtar alladzi idza rafa'a ila Allah ta'ala yadahu lam yara li nafsihi amalan." Makna mudtar, ureuëng nyang ka meuhajat that, ka darurat, itu orang yang apabila melapor sesuatu dalam doa kepada Allah, mengangkat kepada Allah akan tangannya dalam doa, tidak melihat untuk dirinya akan perbuatan. Hana deuh geu-eu buet droe, nyang deuh buet Allah. Tanyoe taminta rezeki, tapi mantong deuh karena kelihayan geutanyoe dalam berniaga. Hana geubi mat. Rezeki talakée bak Allah, tapi mantong deuh nyoe karena droe ku gét that turi ngon toke di Medan, ibi barang kot jai dum. Karena droe ku ka pengalaman that meukat, meulai bak ureuëng syiek kon meukat. Ha, memang meukat nyan keahlian tawarisi lé geutanyoe. Karena mulai nek-nek teuka ureuëng meukat. Mantong teuingat keu amal droe teuh. Maka han geupeutrok lé Allah geukira hana idtirar tanyoe dalam berdoa. Tapi meunyoe hana teuingat keu amal droe teuh, nyan baru kira ureuëng mudtar. Maka lé arifin na geuboh makna al-mudtar, alladzi idza rafa'a ila Allah yadah lam yara li nafsihi amalan. Nyan tu tafsir haba ateueh bunoe, la yatahaqqaquhul abdu min nafsih fi jami'i halatih. Nyan baru kheun idtirar. Man na ureuëng model meunan, wa hadza halun syarif wa maqamun munif ya'suru ala aktsarin nas al-wusul ilaihi. Ini adalah keadaan mulia dan posisi yang tinggi, munif tinggi, rafi', yang sukar ateueh kebanyakan manusia sampai kepada posisi tersebut. Jadi that na ureuëng teuh meudoa beutôi-beutôi idtirar keu Allah. Mandum teuingat keu buet droe geuh. Hai lé jak u blang meudoa lakée bak Allah, mudah rezeki kali nyoe. Tapi na teuingat hai, pada PAI nya, pada taboh pupuk mah na can cit. Ha, dan teuingat keu amal droe geuh. Maka peugah bunoe idtirar nyan atau mudtar nyan posisi yang tinggi, yang sukar kebanyakan ureuëng untuk trok keunan. Maka meunyoe trok keunan kebanyakan ureuëng payah atau sukar, fa kaifa yatahaqqaqu ma yanbani alaih? Maka bagaimana pasti barang yang didasarkan atau terbina ateuehnya? Inoe untuk geuteurimong doa harôh idtirar, untuk trok bak idtirar meusoe-soe sinyak, sama dengan untuk geuteurimong doa pun meusoe-soe sinyak. Ya kan? Nyang neupeugah, fa kaifa yatahaqqaqu ma yanbani alaih? Ma yanbani alaih, nyang keu doa. Penerimaan atau ijabah doa terbina ateueh idtirar. Untuk trok kepada idtirar meusoe-soe ureuëng. Sama dengan untuk geuteurimong doa lam watée nyan laju meusoe-soe ureuëng. Wa fil mas'alati allati bi asari hadza tanbihun ala hadzal makna. Dan lam masalah yang lagi, masalah allati yang ada dengan sesudah ini. Asarin na makna ba'di, makna ba'du. Dan pada masalah allati yang sesudah ini, ka taukeue, la yusyakkikannaka fil wa'di adamul wuqu' mau'ud. Nyan makna masalah allati bi asari hadza. Itu na pemberitahuan ateueh ini maksud dalam kalam hikmah likot nyan. Haji kan? Pukul 8 lewat. Wallahu a'lam. Oh, na sesi bertanya lah kan? Ha? Lagi seminar deh. Tateumong dalam acara Abi Menjawab. Kan bèk Abi menjawab, menjawab bersama. Pulang bak Abi mandum. Mudah-mudahan akan tajawab bersama. Mantinoe langsung laju. Pada masalah istirahat saja, peue nyang harôh tatempuh supaya geutanyoe peutrok pada benar-benar taat pada Allah Subhanahu wa Taala. Demikian, Abi, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Langsung aja. Jadi, meunoe geupeugah lé ureuëng arifin bahwa salah saboh syarat untuk geuteurimong doa geutanyoe beuidtirar. Berarti idtirar nyoe berarti menurut penjelasan meunoe hana deuh dikalon lé hamba di saat diberdoa pada diri jih na amal. Nyoe sebenarnya jih makam tinggi. Di namanya makam tinggi, untuk tasurah pih agak broken, sulit bacut. Nampak kali buah tunggu kan? Hadza halun syarif maqamun munif ya'suru ala aksarin nas al-wusul ilaih. Untuk trok keunan merasa sulit. Jadi cara trok kan melalui mujahadah lé. Mujahadah dalam beramal. Jadi beramal lé untuk tapeumuwadzafah droe ngon peue, ngon ibadat-ibadat lahé nyang kana. Nyan tapeubeureuséh até, nyan baru tayakini ata nyang ka lheueh peugah likot bahwa segala sesuatu nyoe mandum di bawah qada dan qadar Allah. Jadi beubèk deuh lé amal tanyoe. Di cara jih bacut-bacut harôh mujahadah. Ha, mungkin langsung teungoh geutanyoe mantong terikat ngon asbab, ék ta isi até tanyoe beubèk teringat kepada amal tanyoe. Nyan kembali kepada posisi lom. Nyan posisi likot mungkin tanyoe mantong posisi asbab. Nyoe kan geujelaskan mantong bak seuneulheueh neu. Jadi nyang inti jih tanyoe tetap berdoa karena tayakini dalam doa nyan na faedah. Lagèe lôn peugah bunoe, meunyoe keu untuk tanyoe mantong kelas bawah nyoe, tayakini mantong addu'au ibadatun wal ijabatu tafadzulun wa ikramun minallah. Nyoe ka ureuëng makam tinggi nyoe nyang barô na idtirar. Tanyoe tetap teungoh tameudoa kadang-kadang ragu teuh. Teuingat lagèe lôn peugah bunoe, talakèe bak Allah beumudah rezeki. Tetap teuingat dikeue meukat. Tetap teuingat dikeue payah tamah modal lom, pat tamita modal untuk tamah lom. Na ngon di nyang ka awai woe jih ka kaya, teuingat bak jih sang jeuet tamutang. Lakèe bak Allah, tapi lam até teuingat keu ngon nyang idéh takée ngon deh. Ha, keudéh keu ngon teuingat. Lakèe bak Allah. Jadi kalau trok makam nyoe, di untuk tawujudkan idtirar beutôi-beutôi nyan sulit. Hanya pat ka geupeugah sulit. Ban tapeugah mudah ni, ka geutuléh sulit. Nang kira-kira laén, na jaweueb. Awak mursyidi wangi mana jawaban keunan laén. Ayah semangat that. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi, na fakta bahwa di geutanyoe hanjeuet ridha kepada kufur. Nyan fakta nyang pertama. Fakta nyang laén, inoe di Nabi Musa, Bahkan rida kepada kufuran, bahkan berdoa kepada keturunan hatta yarau azab Allah. Bubé meuiman. Jadi, karena rida kepada kufur, bahkan berdoa bubé meuiman. Jadi, yang ingin ulôn tanyakan, jadi bagaimana di geutanyoe Abi ta menyikapi dua fakta yang berbeda ini? Oh, memang di geutanyoe jeuet tameudoa jeuet keu tanyoe Abi. Tameudoa jeuet, ya Allah, ya Tuhanku, dan maté sampai di Abi. Jadi, nyan pertanyaan, jadi bagaimana geutanyoe tasikapi dua fakta yang berbeda? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan meunoe mungkin. Nabi Musa geumeudoa lagée nyan bak Allah Taala, karena kana geureumpok sinyal mungkin melalui wahyu dari Allah bahwa Fir'aun nyan jih akan dawam dalam kufur jih, hana akan beriman. Kan bisa jadi kan, hana teututup kemungkinan nyan untuk tahsin zan nyoe. Jadi kadang-kadang Nabi Musa karena gobnyan melalui wahyu, na komunikasi ngon Allah melalui wahyu. Jadi mungkin kalau na sinyal dari Allah, jih akan maté lam kekufuran. Maka geulakée lagée nyoe. Meunyoe lagée Wahabi, kan hana teutu'oh, kadang-kadang jih saboh saat akan kembali kepada Ahlussunnah. Jeuet lakée Wahabi nyoe maté lam kufur atau beu lam sesat jih sampai meninggai. Han geubi doa lagée nyan kan. Ini jawaban jih kira-kira meunan untuk tasikapi dua boh fakta yang berbeda nyoe, bisa jadi karena Nabi Musa nyoe seorang nabi, ka mendapat sinyal dari Allah bahwa Fir'aun nyoe jih akan maté lam kekufuran. Maka geulakée doa lagée nyan. Sebab na lam tafsir geujelaskan, teuh saat karam nyan, teuh saat karam Fir'aun lam laôt, geusumpai babah Fir'aun, karena Fir'aun ilakée bantu bak Jibril. Geusumpai babah Fir'aun lé Jibril ngon lumpur nyang na lam laôt nyan. Geupeugah lé Jibril, "Yo, kamoe meunyoe ilakée bak Allah takot geugaséh, geubantu jih. Mangat bék ilakée bak Allah, karena jih nyang dikalon Nabi Jibril, malaikat Jibril, Allah Taala hana dikalon." Maka geusumpai teuk babah Fir'aun lé malaikat Jibril. Nyan kan seubab sagai. Nyang ubé buet ka lheueh meutuléh lam qada qadar Allah bahwa jih maté lam kekufuran. Seubab macam-macam dum. Seubab sagai watée teungoh teunggelam jih lam laôt nyan, ilakée bantu nyang na dikalon malaikat Jibril, lakée bak Jibril. Geucok tanoh lé Jibril, geusumpai babah. Tujuan nyoe, yo takot meulakée bak Allah Taala. Allah Taala Maha Pengasih, ban dia takot geugaséh keu jih, geubantu. Ha, jadi karena Jibril cit beungéh that keu Fir'aun, ka beurokon geupreh pajan maté. Jadi hana geusia-siakan jih, keuseumpatan terakhir, okey. Jadi bana Fir'aun teungoh ineuk lakée bantu, geusumpai babah jih. Nyan seubab sagai, nyang ubé buet ka lheueh meutuléh qada qadar. Lagée seubab sagai Fir'aun roh geusoh kaum Fir'aun, Nabi Musa roh geusoh kaum Fir'aun sehingga dipayah plueng nanggroe Madian. Nyang ubé buet jodoh ka ipreh di. Nyang qada qadar Allah na teuh. Geutanyoe cit, tajak sikula, tajak sikula di banda, nampu mak taduek lé di banda, liwang nyoe dayah. Kadang-kadang bisa jadi jodoh tanyoe ka ipreh nyoe dayah. Nyang meunan. Jadi kadang-kadang buet Allah Taala han deuh takalon watée phon keujadian. Keujadian Nabi Musa meunyoe ta-eu seucara adat, gobnyan gara-gara geupoh kaum Fir'aun sehingga payah plueng nanggroe Madian. Tapi nyang takalon seucara hakikat, jodoh gobnyan idéh nanggroe Madian ka teungoh ipeukhitawök gobnyan, teungoh ikaul gobnyan untuk jak keudéh. Man seubab untuk jak keudéh sagai payah soh awak aneuk buah Fir'aun lé. Wahabi beda. Nalom. Ujong. Hamba, sidroe hamba doa hana langsung ijabah. Karena Allah galak mengasuh tanyoe. Beri penjelasan, nantian daripada galaknya dari Wahab ke sana ke, lanjutan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawab tadi, baik. Allah galak geudeungoe, galak geudeungoe su bunoe. Hana muphom maksud tanya, gimana? Pane na tasybih mainan? Jadi bunoe Allah Taala geukheun bak Jibrail, bah meunan keudeh hamba lôn nyang meudoa, kareuna lôn, lôn galak lôn deungoe suara hamba. Jadi, buet nyang geusukai lé Allah nyoe kan hana jeuet, hana muham keupada tasybih. Hai Allah galak geuh geutanyoe tameulakée bak Allah, galak geudeungoe su geutanyoe. Kon lagée istilah galak, peurokon lam basa tanyoe nah, galak teuh keu su rinong, kon meunan. Kon meunan peungeurtian galak Allah. Lagée geupeugah bak teumpat laén jih, bak teumpat laén na dua peukara nyang Allah paleng geusukai. Peurtama syahadah, nyang keudua istighfar. Dan na dua peukara nyang sangat dibutuhkan lé manusia, yaitu lakée syurga dan lindong bak neuraka dan lakée keumaafan. Maka lam buleuen Ramadhan geusunatkan tanyoe geupeuleueh wirid, "Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, as'alukal jannah wa a'udzubika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim." Nyan amalan ureuëng kalangan habaib-habaib. Habaib-habaib man teumasok Abi Umar nyan geugalakkan lam buleuen Ramadhan geuyue peuleueh doa. Jadi inti jih neupeugah lam doa nyan na dua peukara nyang geusukai lé Allah, itu syahadah dan istighfar. Lakée, syahadah, kesaksian kepada Allah, asyhadu an la ilaha illallah, dan istighfar, astaghfirullah. Jadi lôn rasa geugalak lé Allah nyan hana muham pada tasybih. Jadi wajah rot muham tasybih rot nyan hana that, hana deuh bak lôn. Sabab meunurot lôn tah hana waham tasybih nyan. Alian meunoe lom ta-eu penjelasan kali beurah likot, kon makna jih geuyak payayang tanyoe lé Allah Taala. Geutanyoe pasti mujaban geupeugah kan, geuteurimong doa. Cuma geutakhir uroe akhirat, han geubi donya, salah saboh penyebab han geubi meunurot penjelasan lam hadis, karena Allah galak geudeungoe su. Jadi tujuan lam udeb cit untuk mencari mahabbah Allah. Ya kan? Tujuan lam udeb untuk mencari ridha dan mahabbah Allah. Berarti han geuteurimong doa, nyan tanyoe ka trok bak tujuan. Itu mahabbah Allah keu geutanyoe. Meunan tasybih meunan. Ha, cuman meunoe han jeuet ta-eu cara lahé jih nyan kan, yang namanya basirah harus mendapati ata yang ma'ani. Yang namanya ata yang hana mahsus, tidak bisa diraba, nyan pasti ngon basirah, ngon mata até takalon. Takalon ngon mata até hana geuteurimong doa teuh lé Allah, nyan ubé buet karena mahabbah Allah keu geutanyoe. Tujuan dalam udeb untuk mencari ridha dan mahabbah Allah. Sama dengan hana geuteurimong doa lé Allah, bila hana geuteurimong nyan karena galak geudeungoe suara tanyoe, nyan hana teurimong doa nyan untuk peutrok keupada tujuan udeb. Jadi hana teurimong doa nyan gét keu hana gét. Sebab untuk peutrok keupada tujuan udeb. Sesuatu nyang peutrok keupada ata gét, gét kan? Ha, sebab tujuan udeb untuk mahabbah Allah. Hana geuteurimong doa, berarti Allah mahabbah keu geutanyoe. Hana geuteurimong. Di wajah teujadi waham jih horor segitu. Kiban? Mel até Allah geutanyoe. Hanjeuet taboh makna mailul qulub. Sabab Allah kan hana até kan. Lagée nyoe cit, lagée ihsan ini. Ihsan kan geuboh, apa? Geuboh makna riqqah. Ha, rahmah. Nyang makna rahmah ke riqqah fil qalbi. Bak Allah Taala kan hanjeuet geuboh makna riqqah fil qalbi, kan, makna tafaddul wal ihsan. Saya kira meunan lah. Nyang meunan ya.